Djentis, muito boa noite, muito boa noite, tudo alguém que sta li. Nu sta ta ben faze nha live, nha kompromisu ki N ten ki povu di Kabu Verdi tudu dia, voz di povu. Ainda ki N ka ta pagadu, ma N ten es kompromisu ku tudu kabuverdianu. Tudu algen ki sa ta entra live, konpartilha, purki oji nu sa ta ben fala salvason di Kabu Verdi é un invistigason total, un auditoria total sobri tudu kes supostas krimis ô kexas ô akuzasons, dinherus ki foi dadu pa Kabu Verdi pa konstrui algus pa Kabu Verdi di txon ki foi bendedus ku manipulason, mentiras na kanbras munisipais di Kabu Verdi ki é txon di algen ki é un di kes é Praia Leaks, merkadu di koku Dinheru ki dadu na Covid 19, dinheru ki dadu na hospital pa faze hospital 50 milhões di euro, tudu kel di TACV, tudu kes dinheru ki gastadu a toa ki dadu pa Cabo Verde Interilhas, ki dadu tanbê pa TACV, ki é Icelanders ô Lofslanders. Kel-li ki é tema di oji pa ben papia. Pulítikus ki ten krimi, en vez di es ba tribunal pa es ba pa es ba repõe dinheru, ta konjeladu, ka ta fladu nada. Ta ta i, i tribunais, kuzê ki tribunais ta faze? Tribunais ka ta txoma ningen pa prestadu responsabilidadi. Un país asin ka ten futuru. Kel-li ki é live di oji, nhos konpartilha, gentis. Nhos konpartilha pamodi N sa ta ben papia muitu profundu. Tudu mundu konpartilha. Alfândega di Kabu Verdi, si ten kau ki ta robadu na Kabu Verdi, é alfândega di Kabu Verdi, pamodi imigranti fronta. Nton tudu kes situason li ta difikulta dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Dinheru ta gastadu a toa. Kel, kel, modi la Baía das Gatas gastadu 3, 3 mil kontu na 5 di grau di skada. I a Bom Vicente daba, da un aval di ka sabe kantu mil kontu pa Kabu Verdi interu ilhas. Kel 400 milhons, 400 mil ki dadu pa peska ki Union Europeia da ultimus tempus li. Nton é tantu dinheru ki Kabu Verdi pulítikus ka ta txomadu atenson. Kel di Txan das Kaldeiras ki kantu Zé Maria Neves labanta kel 0,5 pur sentu na vensimentu di tudu algen, nu ka odja ninhun obra na Txan das Kaldeiras fetu. Kes mutor ki dadu 3 mutor pa la, tanbe nu ka odja mutor, nu ka odja lus, nu ka odja sentral, nu ka odja nada la. Nton, djentis, N sa ta ben fala sobri kel prubléma li ki nu tene. Kabu Verdi ten soluson sin. Kabu Verdi ten soluson kuandu pulítikus ta kumesa podu na tribunal pa es poi dinheru pa tras. Nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Nhos obi li, pur enkuantu pulítiku ta kume dinheru di povu, ka ta podu dinheru pa tras, jamais nhos skese. Por enkuantu ki TACV ka sa ta vua pa lebanu pa Kabu Verdi, ka sa ta vua dentru di Kabu Verdi, ka ten avion, ka ten enpreza, ka ten nada, un loukura, nunka mas Kabu Verdi ka ta dizenvolve. Por enkuantu imigranti ka dexadu ba invisti na Kabu Verdi pa leba enpreza, industria i fabrikas, pa leba invistimentu pa Kabu Verdi, kriadu un pulitika, nhos skese. Agora, por enkuantu pulitikus ka kumesa podu na kadia, nunka mas Kabu Verdi ka ta ba pa frenti. Nhos odja, na mandatu di Oscar ten Praia Leaks. Praia Leaks é txon, djenti, é dinheru ki vazedu ku txon di algen, é más di ki merkadu di koku. Nhos sabe kel-li? Agora N ta pergunta nhos go, rinkadu folha di kartóriu. Linkadu folha na Kanbra Munisipal dadu asinatura falsu. Djentis, un país ki ta dizenvolve ka pode vive di korupson. Ka ten un país na mundu ki ta dizenvolve, kazu modi situason di Kabu Verdi pa dizenvolve ku korupson. Korupson nunka ka ta dizenvolve ninhun país. Nu repara li nu ta odja na Merka ala minina ku prublema ku korte pur kauza poku di dinheru pamodi poi se familia se irma trabadja na se dipartamentu na undi ki el ta sta tanbe poi se fidju trabadja djuntu ku el kaba e paga-l di 50 mil pa 70 mil ker dizer na Merka un 100 mil dóla un 80 mil dóla un 13 mil dóla un 10 mil dóla Bu ta ba kadia. Si kre bo e vereador, si kre bo e prizidenti di kamara, si bo e u ki for, dinheru bu ten ki poi pa tras. Kel-li ki é vantajen di país dizenvolvidu. Vantajen di país dizenvolvidu é ki óra ki pulítiku toma dinheru, ke ka faze? E ten ki poi dinheru pa tras. Ka meste sabe. Lei ta obriga-u poi pamodi dinheru di stadu. Bu ka pode brinka ku guvernu di Merka. Na Kabu Verdi, ô ku stadu di Merka. Na Kabu Verdi, pulítikus ta entra pobri ta sai milionáriu ô ta sai riku. Vereador ta entra Kanbra Munisipal. Tudu ta ngorda txon, es ten más txon di ki un kalker algen. I vereador ta bende txon sen prizidentis di kanbra asves ten konhisimentu. Ami N sabe txeu kuzas ki imigranti kunpra txon, vereador bende-l se txon. É ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku, ka seis. É na tudu konselhu di Kabu Verdi, veriadoris, kanbras munisipais ten korupson sen limiti. Na undi ki un prizidenti di kanbra e ta benefisia ses amigu. Agora nha preokupason, ki N sa ta ben entra na live gosi li, tudu nos nu ajuda pa mudadu di autarkia, pa mudadu di prizidenti di kanbra. Ok, mudadu. Agora go, ki mudansa nu sa ta ben odja? Ami N kre pa kes algen ki tomadu kanbra, kanbra di mai, kanbra di mai ten ki fazedu un auditoria. Kanbra di Santa Katarina ten ki fazedu un auditoria, ten ki fazedu un inspeson total. Kanbra di Santa Katarina di Fogu, di Santa Katarina di So, di Somada, ki é Somada, di Kanbra di Mai, Kanbra di Paul, Kanbra di tudu kes kanbra ki éra di mpd, es ten ki pasadu pentu finu antis di bu toma puder. Gentis, nhos fla-m si nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda. Ami u ki N ka ta ntende, anos nu ta fisteja vitória, mas nu ka ta odja nun pulítiku ta poi dinheru pa tras. Ami N ka se ki vitória ki nu ta fisteja. Nhos odja li, José Maria Neves ganha Veiga dispôs di 10 anu, ka sin? José Maria Neves leba Veiga fazedu un auditoria na guvernu di Veiga. Nhos odja, énpa ten algen ki ti inda fika ka resebe se indemnizason total. Otu dadu un parti pa ben dadu kel otu, fika ka dadu, pamodi Kabu Verdi é un país di banana, tribunal ka ta funsiona. E Zé Maria Neves toma puder, ami N pensa Zé Maria Neves sa ta ben mudaba sistema judisial. Ami N pensa Zé Maria Neves sa ta ben mudaba sistema di, di justisa serba implimentada na Kabu Verdi. José Maria Neves bendedu. Carlos Veiga ku Agualberto, na mandatu di Carlos Veiga ku Agualberto, bendedu un avion ki txomaba Casa, ki é di ki kel avion di Brasil ki Cabo Verde tinha, kuzê, dizaparese 12 milhon di dóla. Na kel ténpu, na 90. Nhos ta lenbra di dinheru di Anacol tanbe dizaparese dinheru. Ker dizer, ami N ka ta persebe un país, un país asi. Un país ki ten un storial di korupson. Un país ki Bendedu terenu di Gamboa dispos di 20 anu ki ben sabedu pamodi bendedu terenu pamodi terenu di Gamboa ten donu. Kel-la é ka xuxadera. Bendedu na Jacinto ben sabedu na Oscar. Duranti filu pasa ben sabedu na Oscar. É ka lokura. I ningen ka ta kulpadu. Modi ki un prizidenti ta sai ban di dinheru, ta sai ban di otel, ban di txon, riku, ai el entra pobri? Nton, tribunal di konta, judisiária, es nunde es ka ta sirvi. Ami N ta atxa ki apartir di es mumentu, ku es movimentu ki nu tene online, ki é ka só mi, nos é un monti, ka sin? Es mumentu online na undi ki nos nu sa ta fala sobri prubléma di Kabu Verdi, purki sima sta ka pode fika, nu ka pode tene bandidu, bu ta kóre tras di bandidu, bu ta pô-s na puder, dispôs óra ki es entra puder, bu ta atxa pamodi es é dretu, es entra puder es é más bandidu di ki kel ki staba, nu nu ka krê kel-li nau. I ninhun ka ta kadia, nhos oia un prizidenti ba kadia? Agora nhos imajina na Mérka. Ten algen ki ta trabadjaba di veriador e para kadia. Ten algen ki é grandi dentru di guvernu e para kadia. FBI dja ba kadia. Tudu algen dentru di Merka, algen di kongresu dja ba kadia. Na Kabu Verdi ka ten un pulítiku ki ta ba kadia? Nhos responde nhentis. Ka ten un pulítiku di Kabu Verdi ki ta ba kadia. Agora, nu en papia kili go. Ami N kre odja kes kanbra ki PAICV ganha ki toma mpd pa fazedu auditoria na tudu kanbra di Kabu Verdi. Francisco, en vez di fazedu auditoria di Oscar, Kantu Francisco entra, pidi auditoria. Nhos oia korupson di Kabu Verdi mo ta funsiona. Francisco ganha ganha Oscar. Primeru koza ki Francisco faze é pidi un auditoria a Tribunal di Konta di mandatu di Oscar i tanben di merkadu di koku. Nau, Tribunal di Kontas fla ki el é ka ten lijitimidadi di pidi auditoria di merkadu di koku. Agora, nu ten un, nu ten un lixu fetu ki kusta 10 milhons, ka ten un auditoria. Zé Maria Neves ka ta papia, intelektuais ka ta papia, diputadu ka ta papia, ka ten ningen, ka ten jornal, ka ten tilivizon, ka ten un prugrama, tribunal, nen pulísia judisiária. Abo modi ki algen ta roba? Klaru, kel-la é un roubu Klaru, ka ten ningen ki ta fla-m ki stadu koku é ka un roubu klaru, pamodi sta la fetu. Un, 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 un obra ki kumesa ku Ulisses Correia Silva, ki kumesa ku 3 milhons i tal di dóla. E termina ku 10 milhons i tal. Mais di 10 milhons i tal, ou 10 milhons i tal, pamodi ka ten dadus konkretu, é kantu ta gastadu dinheru di povu, bu ka ta sabe kantu ki gastadu, modi ki gastadu, kuzê ki fazedu. E agora, u ki estufaktu É ki N ta odja algen inda ta papia-m di pulítika di Kabu Verdi. Nton algen ta fla-m, Alex, na, bo é brutu, bo é ignoranti, bo é pateta. Modi ki. Agora nhos responde-m, pateta é mi ô pateta é povu? Nu tene 72 diputadu na parlamentu ka ta sirvi pa dizenvolve Kabu Verdi. 72 diputadu. Nu ten más diputadu ki ki un kerker di kes país dizenvolvidu pikinoti na Europa, ki é más di ki Lixenburgu. Djenti 72 diputadu pa un pa un país ki é 10 ilha, 9 ilha abitada, ilha di Maia é 6 mil populason, 5 mil aproximadamenti populason ki ten na Maia. Kabu Verdi sa ta ovi di krescimentu di populason pamodi jovens sa ta sai pamodi ka ten kondisons na Kabu Verdi. Bu ten 72 diputadu na parlamentu, país kada vez ta piora. Agora N ta faze nhos un pergunta, Abo bu ta ten 72 diputadu pa país piora? A es kuzê ki es ta faze la? Nhos responde-m. Nu ten 22 kanbra munisipais. Na kada kanbra ten más di ka se kantu viriador. Ora ku a djobe mai, mai nada ka ten. Amo pa ke bu ten viriadores? Abo pa ke ten presidenti di kanbra? Kuzê ki puli nhos odja, nhos odja un mentalidadi ki é absurdu. Na mai Txon bendedu dentu di mai, nu kre sabe kenha ki é donu di txon na mai. Pamodi presidenti di kanbra Maia tinha 33 anu di omesmu partidu na kanbra munisipal desdi Zezé. Pa ba panhadu Zezé pa djobedu tudu kes txon, Zezé lebadu tribunal várias bes, ma Zezé ta el ta fika livri. Txon ano nunka no é dinheru podu. Carlos Veiga panha areia na mai, panha areia na mai, mo ele Carlos Veiga, barku di Carlos Veiga, panha areia na mai. Nho sabe kantu milhões ke faze ku kel areia? É da é da mai, num época, é da kantu? 3 mil kontu. 3 mil kontu. Barku di areia panhadu duranti mas i ka sabe kantanu ta panha areia la na mai ta milionadu koitadu ta pobrisi. Nton sistema di Kabu Verdi é un sistema é un redi di kuruptu. Nu kre odja ki a partir di es mumentu li pa ten un novu midida tomadu. Tudu kanbra ki tomadu ki ganha ileison ten ki pasadu pentu finu moku kanbra, ka inporta si di PICV o di mpd. Ah, é di forti. Bu ta faze regionalizason, é bandidu ki ta ba fika frenti di regionalizason. Abo bu sa ta, abo sa poi nomi bunitu. Abo bandidu, pa más nomi bu troka, bandidu ki ta fika frenti. Não, anos nu kre pa tudu kanbra 4 en 4 anu ou a 1, tudu anu ten ki fazedu inventóriu na kanbra pa fiskalizadu tudu kanbra di Kabu Verdi, txon ki sta fazedu, ki sta bendedu atoa, obra ki sta ta fazedu, kenha ki é enpreiteru, dinheru ki ta dadu, kes tudu prujetu ki es ta tene, modi ki dinheru sta ta bai, purki di dentu nu ka ta pode konbate korupson si nu dexa na fin di mandatu pa nen djobe korupson. Korupson ta konbatedu dia dia, invistigason dia dia. Un país sen rumu, sen direson. Nhos odja, nu traze na Facebook kel korupson ki ten di nozi na autarkia, na ileisons. Nhos odja mo ki funsiona. Nu da riba des. Gentis, ami N faze live ti ki N ka pode faze live mas. Ti algen fla-m, bo pa ke Kabu Verdi é sériu, nu ten pulítiku sériu, tudu algen ta vota konsiénsia. Eli, povu mesmu é bandidu i é koruptu. Ker dizer, abo é di mpd, bu ka kre pa fazedu auditoria. Pamodi? Dja nhos obi un koza li. Guvernu di Ulisses Correia Silva ten ki ben pasadu pentu finu pa sabe di undi ki es tudu dinheru bai. Pamodi, djentis, ami, djentis, nhos responde-m un koza. Na undi ki dinheru ki nunka mais dja kaba kanba? Nhos responde-m. Ulisses Correia Silva, Olavo Correia y kes ministrus tudu, Abrão, tudu es. Ten ki ben djobedu fiskalizason di ses ministériu total. Ami N ka kre pa PAICV ou UCID ganha pa fika kel me o mema porkaria. Não, modi? Nhos responde-m. José Maria Neves, se mudjer sa resebeba 210 kontu tudu mês. É ilegal, sugundu informason. Zé Maria Neves ta fla ki é ilegal pur kauza el lansa, e daba un pruposta pa guvernu, ma guvernu mete-l na gaveta, nton algen kel, kel, kel dinheru foi pagu, fika ta pagadu, ta pagadu, dipôs di 2 anu ki ben dinunsiadu. Abo mo ku ta konbati kurupson, algen ka ta odja pamodi dinheru sa ta sai na konta? Abo nton finansa ka ten fiskalizason? Banku ka ten fiskalizason di dinheru di stadu di Kabu Verdi? Abo nton nos kofri di stadu nton é atoa? Patrimóniu di Kabu Verdi, dinheru ki patrimóniu jeri, Ningen ka sabe valor é kantu. Patrimóniu kel kel i patrimóniu di Kabu Verdi ten ki fazedu un auditoria pa ba djobedu tudu kes korupson ki foi fetu. Si algen ten ki para kadia, ten ki para kadia. Kadia ka nada, ma bo ten ki poi algen pa poi dinheru pa tras. Modi ki é bo? Bu ta lebadu tribunal, ago dinheru ka ta ben pa tras. Na Merka, ó ku lebadu tribunal, ki provadu pamó bu faze kela, abo ka meste sabedu. Abo ten ki poi dinheru pa tras. Dinheru di TACV, na undi kanba? Dinheru di merkadu koku, na undi kanba? Dinheru di, di armadoris di barku, kel tudu kuza ki es faze, na undi kes dinherus kanba? Kes avail. Anos nu ta da aval, barku ka ten. Es fla, Es ta trazeba 5 barku, nunka ben un barku. Interilhas nunka traze barku. I Olavo Correia fla na tilivizon ki el ta tinha 7 avion un anu, kel otu anu 11 avion. En vez nu é avion, nu, nu, kel ki nu tinha dizaparese. 45 mil postu di trabadju. Na undi 45 mil postu di trabadju? Sai 71 joven duranti 8 anu di Kabu Verdi. 71 mil joven abandona Kabu Verdi pamodi ka ten kondisons, ka ten trabadju. Quer dizer, nu tene pulítiku ta dadu 50 milhons di euro pa faze un ospital na praia ki, gentis, ki dadu na tilivizon. ki fazedu i kel mo ke sa flau i kel enkontru na sal kel enkontru foi na sal na hotel un konferensia internasional i dispos na kel mesmu konferensia Kabu Verdi dadu 50 milhons di euro pa faze ospital di na praia di 200 kama ago na undi ospital abo si ka ten ospital mo ta ten 200 kama Tanbê, 37 anbulánsia. Na undi ki kel dinheru bai? Na undi ki kel negosiason bai? Modi ki anos nu ta sta ta pâpia di dizenvolvimentu di Kabu Verdi, anos nu ka ta sabe dinheru modi ki ta bai, na undi bai, kantu ki bai, kantu ki fika. Nu ka ta sabe ken ki tene dinheru, ka ta podu pa tras. Ki país, ki negósiu ki ta ten? Boa tardi, Hamilton Rodrigues. Abo ki negósiu ki ta ten sen inventóriu? Kabu Verdi é un país sen inventóriu. Inventáriu, ki ta fladu na kriolu, inventáriu. E ka ten inventáriu. Abo ki dia ku ta abri un mini merkadu no fin di anu ka ta da balansu? Abo políticos de Cabo Verde nunca da balanço, Câmara Municipal nunca da balanço, departamentos de câmaras municipais ka ta da balanço e governo ka ta da balanço, ministério, cada ministério ka ta da se balanço. Ano nu ta vive num país que que governantes ka ten balanço pa presta fim de ano. Agora, kuzê ki nu ta oia? Nu ta oia só orçamento de 2020, 2021, 2022. Ali, orçamento ta ben fazedu de 2025. Agora, na fim, ta fala qual ki foi inventário ou inventário de 2024. Na kada ministériu, na kada dipartamentu, na kada kanbra munisipal, na kada kes veriadoris, kes abo bu abo bu ka pode ten un país ki dinheru ka ta kontroladu. Kabu Verdi ka ten kontrolu di dinheru. Tudu anu ten orsamentu, ma agora ki N faze-u pergunta agora. Da-m rezultadu di orsamentu, kantu ki resta, kantu ki gastadu, mo ki gastadu, kuzê ki fazedu, kuzê ki ka fazedu. Ka ten dadus. Modi ki país asi ta dizenvolve? Nhos responde-m. Es asuntu li é ka PAICV, é ka UCID, é ka PP, é ka MPD. É sistema di Kabu Verdi ten ki ronba. É un sistema koruptu. Modi ki abo bu ta ten un enpreza, abo go bu funsionáriu ka ta presta-u konta? Enpreza ta fitxa. Nu ta oial ku TACV, nu ta oial na Kanbra Munisipal, nu ta oial na merkadu di koku, nu ta odjal na kes tudu, tudu dinheru é di. Modi ki abo bu ta poi bu família tudu enpregadu sen ninhun konkursu, sen nada? Modi ki abo bu ta benefisia bu família pa ten negósiu? Pa bo é prizidenti di kanbra, ô bo é veriador, bu ta trabadja ku kanbra, bu amigu bu ta dadu pa bu ten un ristoranti, pa bu ten un bar ô un klub. Nhos responde-m. Kabu Verdi, ninhun kanbra munisipal, é sô Francisco ki lebadu tribunal. Kes otu kanbra, kes 21 kanbra, tudu, ninhun ka ta mexedu nel. É kel-li é ridíkulu, jenti. Pamodi Ulisses Correia Silva ki ta manda na Kabu Verdi. Pamodi povu é un povu ignoranti. I imigranti é un skravu di Kabu Verdi. Imigranti sta kontenti ma bu sta manda bidon. Imigranti é pobri. Imigranti kabuverdianu é un imigranti pobri, spiritual, mental i rasional. Bu ta manda un karu, bu ta atxa ma bu é grandi algen. Bu ten un karu na Kabu Verdi, abo é besta. Óra ku djobe kel karu ki bu manda, é presu di karu ki bu kunpra ô más karu di ki karu ki bu kunpra. Agora, si abo, nhos imajina un país, bu ta manda Bu ta manda 3 karu pa Kabu Verdi, Mercedes di 2020, o mesmu konta kinómetru, o mesmu anu di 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 konstruson i o mesmu marka, o mesmu maio. Se ba Fogo presu é un, na Praia presu é otu, na Son Visenti presu é otu. Bu ta manda bidon na pa Fogo ten un presu, bu ta manda bidon pa Praia ten otu presu, o mesmu bidon. Bu ta manda un, un bidon pa São Vicente ten otu presu. Kel é ki país, kel é ki raio di instituison ki nu ten. Ka ten un tabelamentu. Abo na Merka, ami si N sa ta, por exemplo, N sta na un prosesu di kunpra novu karu, pamodi nha karu é todo rostu, ka? Nha, N perdi nha karu, oji ki es da notísia, N sta, N sta abaladu. Mas kuzê ki kontesi, N bai na lugar di karu, dja, dja es da-m tudu dadus di karu, ki karu ki é pa N skodje. Djentis, banku, tudu kuza, bu ten tudu kondisons. Na Kabu Verdi, abo di Merka, bu kre manda un bidon pa Kabu Verdi, bu ka se kantu ku ta ba paga, na kada ilha ten un presu. E kel ki da kel algen ki ta ba djobe o bidon ki ta da-u presu. Si nhos é amigu, bu da-l un mo fitxadu, bidon ta pasa. Si bu ta manda kar, N ta manda kar mi ku bo. É o mesmu kar. Si abo é amigu di kel algen di alfândega ô diretor ô ki for, bu kar ta sai má baratu ki di meu. Abo ki país ki ta dizenvolve sin? Abo Konstituison Kabuverdiana ta difende ki todos os kabuverdianus sa tu, todos os kabuverdianus não, tudu algen ki sta dentru di Kabu Verdi, ainda ki abo é ka kabuverdianu, Konstituison ka ta difende ka ta difende rasa, ka ta difende relijion, ka ta difende riku ku pobri, pa no tudu ten o mesmu direitu. Direitu sta na lei skritu. Direitu ka ta dipende di juiz. Direitu ka ta dipende di ken ki ta ba faze inventóriu di bidon ku sa manda. Direitu ka sa ta ba pe nhos obi un koiza li, nhos obi un koiza muitu inpurtanti. Ka ten nun partidu na Kabu Verdi. ki sa ta ben rizolve es prubléma si é ka nos ki sta na live pamodi abo kel kanal li di voz di povu é un kanal ki sa ta traze kel ki tilivizon ka ta papia kel ki jornal ka ta papia kel ki rádiu ka ta papia kel ki intelektual na Kabu Verdi ka ta diskutidu ninhun di kes tema li mo ki un país ta dizenvolve ki bo ka ta presta konta Ulisses ka ta presta konta kantu ki e gasta anual, kantu ki guvernu gasta anual. Na kada, na Ministériu di Mar, Ministériu di Kultura, Ministériu di Idukason, Ministériu, tudu kes ministériu ki ten, abo bu ten ki ten kontrolu na tudu ministériu ki é pa ser públiku, mo na Merka. Abo na Merka, na fin di anu, es ta ben pasa-u Penti finu, bu ten ki aprizenta mo ki dinheru bai. Abo ka pode a kunpra kaza ku dinheru di stadu. Abo ka pode kunpra karu ku dinheru di stadu. Nhos tene sentidu? Ma na Kabu Verdi, modi ki un prizidenti di kanbra ta kunpra un pilon di BMW di top a el ku família di pobri? El é pobri. El é ka riku, el é ka ten dinheru. Na, na undi ki un prizidenti ta, ta kunpra uma prédiu di 13 mil sent... Nhos obi, N ten informason ki prizidenti kunpra un prédiu di ka sabe ke ki ta da-u, N ka se, senti tal mil kontu. 103 mil kontu, ô kuzê. El kunpra un prédiu sima sta, un prizidenti. Ó ku a odja se família, ó ku a odja se família, se família ka ten kel dinheru. Nhos responde-m, Bu ta atxa vereador ku más di 10 txon ta bende txon? Modi ki un vereador ta, ta abri negósiu di bende txon? Kel, un, un vereador ta ben Merka, ta ben bende txon di kanbra na Merka, ta ben bende txon di, di txon di kanbra na Holanda, na Europa interu. Nhos responde-m, ki país ki ta dizenvolve sin? Pamodi ka ten fiskalizason, ten manipulason. I tudu algen sabe kela. Nhos sabe ki maiorias di prizidentis di kanbra ten kaza na Europa i na Merka? Nhos sabe keli? Xa txeu ka el ten prizidenti di kanbra ki kunpra kaza na Merka. Algen na Merka pa kunpra kaza é ka faxi. Nos ta sta na Merka é faxi sin, ma é ka faxi o mesmu tenpu. Un prizidenti di kanbra na mai o di Praia o di undi ki for ta kunpra kaza na Merka, ta kunpra kaza na Europa. Óra ki perde mandatu, el ta fika ku kaza, el ta fika ku tudu, el ta fika ku nogósiu. Algen ta entra, móda es faze un pulítiku kunpra un enpreza ki txoma, kel enpreza mô ki txoma, nómi si, un nómi skizitu. I nha bes ô something, nha bes ô un kuza si. Pulítiku ta entra. ta sai ku enpresa. Ora, modi ki pulítiku ta entra? Filu ten dos. João da Silva fla Filu ten dos kaza na Merka. Mi N ka fla kel-li, mos ki skrebe li ki N fla. Pa nhos ka ben mete-m na nhos prubléma pamodi Kabu Verdi é un país ki sta ser gobernadu dja ten un kultura di kurupson na guvernantis di Kabu Verdi. I es kultura di kurupson pa kaba é nes kanal ki é pa nu simia na menti di kabuverdianu pa otus ativistas kumesa ta skrebe. Gosi li é pa nu papia di kurupson, é ka pamodi bo é PAICV bu ten ki difende PAICV se sta na kurupson. Tudu algen di PAICV sa ta traze txeu korupson di guvernu di MPD ka? Mas anos nu ka kre pa bu traze di MPD no, mi kre pa traze tudu koruptus di Kabu Verdi. Nu ka pode poi un na, na krus kel otu na glória, tudu nos ta faze mesma porkaria. Modi ki pulítiku ta izufrui di avion di stadu? Modi ki pulítiku ta uzufrui di dinheru di povu? Para alén di kel ki el ten direitu, ago el ta uzufrui riba di kel. Modi ki pulísia ta mata pulísia ka ta ba kadia i família ka ta indiminizadu. Jorge Neto móre, se fidju dadu más dinheru di ki fidju di Tutuzinhu. Tutuzinhu, irmon di Tutuzon. Ken ki mata Tutuzinhu é pulísia ki mata-l. É un país ki ka ten, ka ten justisa. I TACV. Nhos fla-m mo ki negósiu TACV foi fetu. Ulisses ta ba parlamentu ka ta da ningen konta, ka ta fla ningen modi ki negósiu. Ningen ka sabe realmenti kantu ki foi papel na mon pa fla kantu ki TACV foi dinheru investidu na TACV duranti kantu es bende-l pa Olof Selander. Nhos odja, TACV bende imigranti bilheti i pasajerus, xa-m fla sin, sen avion. Ker dizer, ka ten inventóriu, ka ten justisa. Txeu algen kunpra 1000 dóla bilheti, otu gasta más di 1000 dóla, más di 100 kontu. Agora go, e fika ku bilheti sen viaja i e ka pagadu dinheru pa tras. Agora nhos responden go, vale a pena bu ben grita pa pulítiku? Anos nu kre un pulítiku ki ta entra. Ami kel-li ki N ta fla, djenti, xa fla nhos un koza mutu, pa N fla nhos un koza. Ami N kre pulítiku ki inda ka ten kultura di korupson dentru di guvernu. Ami N kre un pulítiku ki inda ka prende kes makakisa di kes kes makakons ki nu tene dentru di Kabu Verdi. Nu kre un pulítiku, nhos imajina, Francisco entra Kamara Munisipal, Primeru koiza ki Francisco pidi, un inventóriu ô inventáriu, na inglês ta fla inventory, un inventáriu di merkadu di koku, di venda di tanben di liseu di Várzea, kanpu ténis. Francisco disruma un enpreza di karega, modi ki kanbra ta ten un enpreza dentu di kanbra pa funsionáriu di kanbra pa karega lixu di kanbra. Francisco kaba kel. Anos nu meste un primeru ministru ki ka ten rabu di padja. Ki es fla ki Francisco briga ku Fonseca, Francisco briga ku Ulisses, Francisco briga ku algen di PAICV i Francisco briga ku Zé Maria Neves. Ok, pamodi ki Francisco ten tudu es puder li di briga ku kes governantis la. Gentis, nhos obi un koza li. Tudu algen ki é dura na governason, ta trabadja na koizas pulítiku, tudu es ten rabu prezu di konpanheru. Pur isu ki Zé Maria Neves ka ta faze Ulisses nada. Modi ki el ta mexe ku Ulisses? Pur isu ki ministru di administrason interna, Paulo, un só Paulo Forte, mo ke txoma, Paulo ningen ka, ago modi ki un ministru envolvedu na kriminalidadi el é ministru di Cabo Verde? Anu nu ten un ministru ki sta envolvedu na un krimi friu. Modi ki un ministru, nhos imajina, Cabo Verde é un país, é un país triste. Paulo era e diretor jeral di Pulísia Judisiária. Kantu Zé Maria Neves perde, e pasa pa primeru e pasa pa ministru di Administrason Interna di opozison ki era di Ulisses Correia Silva. Kuzê ki abo bu ta ntende la si la? Ael na mandatu di Zé Maria Neves, el era diretor jeral di Pulísia Judisiária. Ulisses ganha Zé Maria Neves, e pasa pa ministru. Ki ta pô diretor di judisiária e ten ki sai di guvernu. É guvernu ki ta disidi kenha ki é pa ser diretor di pulísia judisiária, di pulísias nasionais, pamodi kel-li é adiministrason internu, kel-li é ka judisial, kel-li é di suguransa di país. Modi ki abo bu ta nomia un ministru ki sta nvolvedu na krimi? Pamodi es faz mata kel denti di Zezito Denti di Oru sen e ten arma na mon. Es matal kru, sangi fru, ku más di. 10 baliada, é baliadu. Por orden ki es fla é di Paulu, é di Paulu, Paulu Forte, mo ki txoma kel Paulu, ki é ministra di Administrason Interna. I Paulu ten un monti tenpu ka ta parse na, na, na Asenbleia Nasional. Gentis, Kabu Verdi ka ta dizenvolve, ka ten nun país na mundu ki ta dizenvolve si korupson ki ta dumina. Ka ten. Txeu algen di PICV sa ta grita PICV dja nu ganha kili kila. Ano nu krê konbate korupson. Pulítikus ka krê papia di korupson. Nhos responde, Abo bu ta nomia kenha ki ta proteje-u? I Prokurador-Jeral di Repúblika di Kabu Verdi, José Landim, nada ka sa fase. Ku un monti prusesu na mon, ki é pa invistiga kes prusesu, ninhun ka ta ba pa frenti. I so prusesu di milhons. Ki país ta dizenvolve si? É un país di idiota. Deus diskulpa-m. Pur isu ki es kanal li é úniku kanal ki ta fala sobri es kiston. Txeu algen ta fala ki es ten koraji. Koraji di kuzê? Ago di verdadi? Ki ten koraji é kenha ki ka ta pâpia pa pâpia verdadi. Abo bu ten koraji di mintira, di bu manipula, di bu silénsiu. Kuandu bu ta silénsia, kuandu bu ta fika kaladu, bu ta konsenti, bu ta apoia korupson na Kabu Verdi. Tudu nhos ki ta sta na live ki ten medu di skrebe, txeu algen ta fla sin, Alex, N ta sigiu ma N ta sta di akordu ku bo, ma N ka ta skrebe pamodi bu sabe modi ki sistema ta funsiona. Abo bu ta kontribui pa korupson di Kabu Verdi. Ami N ka sta faze live pa mi N parse. Ami N sta faze live pa N pô lánpida pa nu djunta pa nu kaba ku korupson na Kabu Verdi. Agora, modi ki ku ta pensa na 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 ba luta na matu, abo go en vez di u leba arma pa u abriga, abo sa ta leba flor. Kel otu algen ku arma na mon, abo ta ba entra matu ku flor na mon? Luís de Pina, Prublema di Kabu Verdi sta na povu di Kabu Verdi, sta na intelektuais di Kabu Verdi, sta na kes pesoas akademiku di Kabu Verdi. Tudu ta mete rabu dentru di ratxa uau, ta fika ku medu, kaladu, ta dexa ta dexa-s faze kuzê ki kre. Abo advogadu bu ka ta papia. Abo bu konxe lei bu ka ta papia. Modi ki un algen ki konxe lei ta fika kaladu ta dexa situason ta kontinua na toa? Alex go ki ka konxe lei ki ta ben difende. Ago txeu algen ta fla di ativista, ativista, ativista. Ativi, nhos obi un kuza, ativista é ka pa difende partidu. Ativista é ka pa difende bu interesi. Ativista é un lus di povu. Ativista ta sta djuntu ku koitadu, ta difende interesi di os nesisitadus. Ativista ta difende interesi di todus. Un ativista ten ki ser lus. Un ativista ka pode fika, abo é ativista só ora di bu difende PAICV ou só ora di bu difende MPD? Ou bu ta fika kaladu só kel ki ka ta envolve pulítika. Nhos odja un situason li. Abo bu ka ta difende kontra kenha ki ta, ki ta, ki ta ba goberna-u ku korupson. Nhos responde-m ki di modi ki ta funsiona. Modi ki abo bu ta ignora or you avoid it bu ta bu ta ignora or bu ta ignora ignora ki ta fladu ka bu ta ignora bu ta ignora factos reais verdadeiro visível tudo mundo sabe bu ta tudo algen ta ta ignora mo ku kre go ben luta go pa desenvolvimento Abo desenvolvimento é poi dinheiro na, na Cabo Verde? Desenvolvimento é poi carro na Cabo Verde? Desenvolvimento é fazer casa na Cabo Verde? Nhos responde-me, gente. Modi ki bu ta desenvolve um país se abo bu ka ta papia? Abo é parasita. Abo é cobardo. Abo é manhento. Abo é manipulador. Tudu algen ki ka ta papia na Facebook, ki ta sta skondidu tras di Facebook, anhos é manipulador di verdadi. Bu sabe verdadi bu ka ta papia, bu ka ta posta, bu ka ta difende, bu ta fika ta odja Alex ta papia. Bu ta fika ta atxa pamodi N sta li na filmi, pamodi nu sta na nuvela, nu sta na koiza di otu mundu imajináriu i kes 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 filmis di spasu, kel-li kel-la, Rambo. Nau, é real. Nu tene un país kada vez ta kanba na txon, pa fundu. Nu tene un país kada vez mizéria sta aumenta, pobreza sta aumenta, droga sta aumenta, álkuol sta aumenta, prostituison sta aumenta. Nhos sabe kuzê ki violénsia sta aumenta. Pulítikus di Kabu Verdi ta entra pulítika reptu koruptus pamodi ta atxa pulítika di kultura inplimentadu dentu di sistema di pulítika korupson. Tudu vereador normalmenti ora ki entra so e poi dedu e entra la bu ta odjal riku. Tudu diputadu ta bai ka ta difendi povu. Ten diputadu mo ki bu ten 72 diputadu ta entra parlamentu abo bu ten representanti ku bu ka konxe e ka ta papia e ta durmi na parlamentu. Gentis, pa N fla nhos un koza, ami N pode ba Kabu Verdi, N ka ker es konvida-m pa telejornal, N pode fla si, ami N ka meste ba telejornal. Ami nha grandeza ka sta ku RTC nen ku TCV. Nha grandeza sta ku povu. N ka ta bisti fatu pa mostra pa ma mi é algun kuza. É ki intelektuais di Kabu Verdi es ta xinti inpurtanti pa es ba tilivizon es ba papia. Pa es é un koza di otu mundu, pa mi é ka é. Pa mi koza di otu mundu é da formason pa jovens prende faze artizanatu pa ten kumida na kaza, pa famílias ten kondisons di ten lus. di ten un tetu, di kriansa ba skola, di ten medikamentu. Kabuverdianu ta xinti inpurtanti óra ki el tene un palku pa el ba kanta. Pa abo é un, abo é un artista famadu, abo é un artista sen rais. Se pamodi? Pamodi abo bu ta djobe bu bolsu, bu ta djobe bu interesi. Ninhun artista ka ta papia di pulítika. Ninhun artista ka ta difende povu. Artistas di Kabu Verdi é kobardu. Promotoris di Kabu Verdi kobardu. Es ka ten rais, es ka ten spiritu kabuverdianu, es ka ten spiritu di Kabral. Txeu algen ta fla, Alex, abo ku é si bu papia sin, prizidenti ka ta konvidau, nbaixada ka ta konvidau. Dja nhos obi li. Nha susésu ka ta dipende di prizidenti ô di ministru ô di govérnu ô di enbaixada. Menti di un kabuverdianu é formatadu, susésu ten ki ser djuntu ku governanti. Governanti ki ta disidi bu susésu. Pa nogósiu, pa bu ten un ristoranti, bu ten ki fika kaladu. Pa bu ten un lója, bu ten ki fika kaladu. Pa bu ten un otel, bu ten ki fika kaladu. Bu ka pode entra na pulítika. Pa bu ten barku, pa bu ten un kalker koiza na Kabu Verdi, si bu ta papia, abo dja bu ka ta ten. Pamodi menti di kabuverdianu dja sta skravatizadu. É mo skravu, skravu ka ta riklama. Si skravu riklama, e ta podu na pilorinhu, e ta sotadu. Pa otu skravu ka riklama. Kabuverdianu é un skravu pur konpletu, é un skravu mental. Bu ta sotadu na menti. É pur isu ki N ta fla nhos, es kanal li é un kanal di libertason. Prugrama ki bu ta atxa li, bu ka ta atxa-l na ninhun podcast. Bu ka ta atxa-l na ninhun kabuverdianu, na ninhun jornalista, na ninhun tilivizon, na ninhun rádiu, na ninhun jornal. Pamodi mi N ka meste ninhun pulítiku pa faze-m ser grandi. Ami é grandi pur natureza, pamodi N ten konsiénsia di inpurtánsia di kuzê ki N pode faze. Nhos sabe pamodi N sta na tribunal? Pamodi nhos tudu é kobardu. Nhos é pamodi Amadeu sta na kadia? Pamodi nhos tudu é kobardu. Si ami N sta na Kabu Verdi, N sta djuntu ku Amadeu na kadia. Pamodi nhos tudu é kobardu. Anhos ki sta na kadia i nhos. Sistema di Kabu Verdi tene povu na kadia. Amadeu na kadia ka sta na kadia nau, el sta na liberdadi pamodi el ten konsiensia ki el faze un kuza justu i povu da-l kosta. I ningen ka ta faze post, ningen ka ta manda boka, ningen ka ta papia, ningen ka ta da opinion. Abo na mai, si abo é di mai, abo é di brava, abo é di kuza, bu ka pode papia. Pamodi pa bu foi presidenti di kamara, nau, es kuza li sta mal. Bu ka ta papia pamodi si bu papia, dispos bu ta atxa pamodi el ta faze-u mal. Pur isu ki pulísia na Kabu Verdi ta da algen ku pou atoa. Nhos sabe pamodi? Pamodi é un povu ignoranti. Lei ka ta funsiona, ka ten justisa. Fla na Merka un pulísia pega-m pa baza-m pou, sima kes di Kabu Verdi ta kustuma ta faze, ka? Bu ta oia si N ka ta rikise. Bon, N ta leba-l tribunal. Bon, ami N ka ta trabadja más na nha vida. Ka ten nun país, ka ten nun kaza ki ta dizenvolve, ki ta krexe si ka ten justisa. Justisa é un água. Tudu sivilizason na mundu fika pertu di água. Ka ten nun sivilizason ki ba vive na dizértu, nunde ki ka ten água. Justisa ta izisti na tudu i todos i na un karker meiu pa dizenvolve. Na nha trabadju ten justisa dentu nha trabadju, ten lei dentu nha trabadju, ten kuzas, ami N ta trabadja na kumida, N ka pode tene luvas, pur izenplu, pa N panha luvas, pa N panha kuza na txon, pa N mexe na txon pa N ba poi na kumida. Es ta odja-m, es ta es ta kore ku mi di trabadju kel óra, pamodi ten justisa. Justisa ten dentru di bu kaza. Bu ka pode pega bu fidju pode bu fidju ku pou. É pur isu ki Kabu Verdi ka ta dizenvolve. Pamodi kabuverdianu foi formatadu ku propi nos mai ku nos pai. Nu dadu ku pou, nu sotadu, bafatada, kakerada, ponta pé, soku na obidu. Ami kuza ki nha mai ia faze-m, kuza ki N pasa ku nha pai, kuza ki N pasa ku nha tiu, kuza ki N pasa ku vizinhus, kuza ki N pasa na igreja, na skóla. Gentis, mi N pasa mal na mininu. Kel é fidju di un imigranti ki tinha kondisons. Ami go N konxe algen go ki pasa más mal di ki mi. Mo ku ka ta, mo ku ka ta da ku medu, mo ku ka ta da kobardu. Abora ki abo bu kriadu ta maltratadu, ora ku subi puder kuzê ku ta faze? Bu ta ba maltrata algen. Ka ten ningen ki kriadu ta maltratadu ki ta ba puder pa el ba djuda povu. El ka ta konsigi, pamodi se menti, se karakteristika di mininu e foi simiadu kel konportamentu disviadu. É pur isu ki na Kabu Verdi, omi Ora ki for mudjer un kuza, si mudjer ka obi, el ta dadji na mudjer, nada ka ten. Nhos sabe kel-li? Na Kabu Verdi, dadji na mudjer é ka nada di otu mundu. Ten ministru ki kustuma dadji na mudjer, pega mudjer, rasta na meiu di rua, ka leba pa dentu di kaza. Gosi es é ministru. Nhos sabe kel-li? Ten adivogadu ki ta dadji na se mudjer. Algen di leis ta dadji na mudjer. Ka ten ningen ki ta pô-l na kadia. Nhos ta lenbra di kel prizidenti di RTC ki ia kusuma di RTC, RTC, TCV ô RTC, ki é un nómi si ki es fla, el ben tilivizon, es ben dinúnsia pamodi dadji na mudjer, el ba kadia. Pagadu indemnizason, es kóre kel komu diretor di koisa pamodi di GBV ou mo ki se txoma, Kabu Verdi é leviandadi, GBV e violensia duméstika, kel kel é so leviandadi ki ten pamodi é un país di kuruptu. Na un país ki lei ta funsiona, bu ka ten ki ten GBV ou BGV ou mo ki es ta fla-l ku leviandadi, institutu di minor, institutu di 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 kel otu, di ka Kada un di gosi es ben ku lei di paridadi. É so na un país kuruptu ki ten lei di paridadi. Merka ka ten lei di paridadi. Merka ten konstituison. Konstituison ta fla sin, tudu mudjer ku omi é igual. Tudu ten oportunidadi di ser o mesmu. Agora, nhos obi un koza li. Txeu omi. Kriolu, óras ki ben stranjeru ta iduka. Nha se pamodi? Pamodi li na stranjeru, si bu ranja ku merkanu, ku fransês, ku inglês ô italianu, da-l un bafatada bu é na undi bu ta para. Ten txeu ki é mandadu Kabu Verdi pamodi dadji na mudjer. I mudjeris kabuverdiana ten inda na kabesa, txeu mudjer, é ka tudu, txeu mudjer kabuverdiana inda ta kridita ki omi pode dadji nel sin. Omi pode ten dos, tres mudjer, ten pikena. Na Merka, na Europa, ten omi ki ten dos, tres mudjer na Merka, ten omi ki ten dos, tres mudjer na Europa. I tudu diklaradu, tudu es sabe. Ten dos, tres kaza. Nton, kabuverdianu ten un spiritu kuruptu. Ora ki bu sa ta faze u ki ta nteresa-l, el ta sta di bu ladu. Ora ku ka sa faze kel ki ta nteresa-l, ki é kontra u ki el sa faze, ka kontra se pesoa, ma kontra di u ki el sa faze, el dja é kontra bo, é inimigu. Si bu ta dadji na bu fidju, N bai na bo N fla si, nau, bu ka pode dadji na bu fidju si, bu ka pode da fidju ku pou nau. Na Merka, N ba kaza di un nha amigu, ami mi ku el si na kuartu, na se kuartu, família dretu propi, ku bon kondisons, nu ta nu kria djuntu, na na bairu. Mo e sanha na mininu, N fla-l si. N spanta, N fika spantadu di manera ki el trata se fidju, ki el papia, el papia un linguajen ki ka ka adikuadu propi, kel-li di algen di família, ki família dretu. N fla-l si, Sósi, abo é si ku ta trata bu fidju? El fla si, si ki N ten ki trata-l pa el pode kri kri. N fla, Ave Maria! Alex, faze pusível di bu sai di kel kaza li rápidu pamodi li é ka bu meiu. Txeu algen ta ben ta faze vídiu, txeu di nhos ta ben na live, mas é pur is ki N ka ta ba kaza di kabuverdianu, é pur is ki N ka ta festas kes baby shower, N ka ta bai. Bu ta faze anu, bu ta konvida-m, N ka ta bai. Kazamentu, N ka ta bai. N ka ta festas di kriolu. Eu sei pamodi? Pamodi kel meiu N ta atxa ki é ka bon pa mi. Pur isu ki ninhun kriolu nunka ben nha kaza. Ten txeu kriolu ta fla-m, Alex, ben mon, ten kaza grandi. Ten kriolu ki kustuma fla-m si, ben mon, N ta da-u karu, bu ta anda na el. Nau! N ka meste bu karu, N ka meste bu kaza, N ka meste kumida di bu kaza, N ka meste nada di bo. Ami N meste bu amor, N meste respeito. Gentis, nhos obi, kriolu é un povu koruptu, é pur isu ki na Kabu Verdi, nhos obi un koza li, abo kel sistema di Kabu Verdi ta afeta-nu, nos imigranti ki ben di Kabu Verdi. Abo nu ben kel na kurason, nu ben kel na menti. É ka pamodi bu sta na Holanda, ô bu sta na Fransa, ô bu sta na Purtugal, ô bu sta na Merka ki bu muda. Bu muda sin di país, ma dentu di bu kabesa kel kel ki abo é, bu esensia ka muda. Bu pode prende algun kuza, ma bu ka muda. Ten kuzas ki na bo ki ka ta muda pamodi bu ta sta abo si bu ta sta so na meiu di kriolu, bu mudjer é kriolu, Bu amigu é kriolu, bu vizinhu é kriolu, abo bu ta bai so restauranti kriolu, bu ta, bu ta, abo tudu koiza djuntu ku kriolu, signifika ki abo ka prende nada di otu lugar. Dja nhos diskulpa-m, ten ki papia nhos klaru kel-li. I ora ku ta sta na meiu di kriolu, ki abo bu sa ta mostra pamodi kuza é ka si, es ta kondena-u. Pur izénplu, un môs ben fla-m si, Alex, N sta ta sai tras di pikenu. N fla-l, Bo ka ten mudjer, bo mudjer é ka nha amigu. El fla-m si, Mo, abo bu krê pa N kume sô txitxaru? N ten ki ba kume otu pexi tanbê. Imajina go, mó ki el magua-m pamodi se mudjer é nha amiga. Bu sta ta odja un situason? Si N ba fla se mudjer é géra mi ku el. Si N ba fla se mudjer, seria bu maridu. Fla-m kel-li, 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 kel-la. Má é verdadi. Algen ta fla si, bo é trividu, pa ke bo ba fla-l? Kabuverdianu é un povu koruptu. Kabuverdianu ta skonde korupson di konpanheru. É pur isu ki kabuverdianu ta sta djuntu kabuverdianu. Bandidu é ku bandidu, kuruptu é ku kuruptu. Nhos sa ta obi? Gateru é ku gateru. Pamodi es ten omesmu rialidadi. É pur isu ki na Kabu Verdi, emigranti ta ba Kabu Verdi ta deta ku monti mudjer. Pamodi é un país di kurupson. Bu mai, bu irmon, bu primu, bu família, bu kunhada, irma di bu mudjer ô di bu maridu ta ranja bu maridu ô bu mudjer, ómi ô mudjer, pa pode deta ku el. Bu irmon ta sabe ma bu ten mudjer, bu ten fidju, bu ten família, ta ranja-u mudjer na Kabu Verdi. Irmon di bu mudjer ta ranja-u pikena pa bu deta ku el na Kabu Verdi, sabendu ki el go é irmon di bu mudjer, tiu di bu fidju ki sta na stranjeru. Absurdu! Mai ta ranja fidju mudjer sabendu ki se se ki ael é madrasta, madrasta numa ki ta fladu é sogra di mudjer di se fidju. Se fidju ta traze otu pikena se kaza, el ta seta se fidju ku mudjer dentu di kaza. Modi ki un país si ta dizenvolve? Es responde-m, Gósi tudu ta fika kaladu. Anos nu ta fla pulítiku kuruptu. É ka pulítiku kuruptu, nau. Kurupson sta na spiritu di kabuverdianu. Txeu algen ta skrebe sobri pulítika, txeu algen ta skrebe sobri kel-li, kel-la. É puteru, é bandidu. E ta deta ku un monti mudjer. E ta sa ta konkista. Mi N ten provas. Ten txeu pikena ki kustuma fla-m. E fla-m, bo é kel gaju li? E sta nha tras. El goi ten mudjer. El goi ta sa ta da lison na Facebook. N fla, sériu? El fla-m, sin. El fla-m, pô-l na se lugar. El é ka bon algen. Nton, abo óra ki bu ten un ómi entaradu, e ka ten kondisons de ser onéstu, pamodi e ka onéstu ku se mudjer, ku se kaza, ku se família ki fari góra ki entra guvernu. É pur isu ki nu tene un guvernu, un guvernantis bandidus na Kabu Verdi. É di Kanbra Munisipal, é di guvernu, é judisial, é di tudu ária, é di pulísia, é di tudu ária, djentis. Abo si abo bu ta trai bu mudjer, evidenti ki abo é disgrasiadu. Mas kel otu omi ta fla, no, mo, el é pizadu, mo, el ten se mudjer, ma el ta pega txeu pikenas, mo. El ka ta pega txeu pikenas. El é un bandidu. É un bandidu. Pior di ki kel ki ta roba dinheru. Pamodi el ta roba dinheru, kaba el ta salta kintal pa otu mudjer. El ta troka sangi ku otu mudjer. El ta mama otu mudjer. Ten guvernantis karegadu di rapariga. Modi ki kel guvernanti sta kapasitadu pa ser bu guvernanti? Sima Orlando Dias ba parlamentu faze Maria Neves na rostu di tudu algen. I tudu algen sabe kel-li. Fla si, o senhor troca de mulheres como se troca e trocar de cuecas. Na televisão. Tudo alguém sabe que é lá. Bu tem um presidente que tem pequenas. Que Orlando Dias fala na parlamento como primeiro-ministro do parlamento ficha. Modi ki bu ta ten un algen. Djentis, nhos obi un kuza muitu inpurtanti. Ami N ka sta kondena Zé Maria Neves, pamodi mi kel-li N sa ta pâpia en termus di karáteris di difeitu. Babosa é babosa na un kalker país du mundu. Bu ta tra un babosa di Kabu Verdi ta leba-l pa Japon, é babosa. Bu ta pô-l na txon, é babosa. Ka ten dia di pasa ser banana ô papaia ô mangi. Nton anos nu ten pulítikus ki ta goberna Kabu Verdi ta kume un monti pikenas. Modi ki un algen e ka sta ku mural nen étika, e ka ten nada di da povu. Modi ki un algen ta pega prizidenti di kanbra dja deta ku minina menor, inda pegadu, inda e paga dinheru pa el pode ka ba tribunal i monti koza. Juiz ta difende, advogadu ta difende-l, tudu ta djunta ta difende korupson. Professor. ta deta ku monti alunu. Professor ten fidju ku se aluna. Ka ba kadia. Diretor di trabadju faze se sekretária se namorada. I tudu mundu sabe. El ta deta na kaza namorada i se namorada ta trabadja djuntu ku el. El ta poi se namorada ser se sekretária. Modi ki governanti ta sai ku jornalista pa ba deta kes jornalista ta sai pa digrison djuntu ku ministru ka ministru ta kumel N ten ki papia keli na lingua kriolu pa pode ntendedu ministru ta deta kel ago nhos responden kel omi ki é ministru tene kapasidadi di ser ministru? Modi ki un juís ta deta ku monti pikena? Ti advogada se pikena. Abo bu ka mo si el é juís, ka? E ta deta ku kel advogada, bai un kazu, kel advogada sabe ku mo el é manipuladu. Modi ki un aluna ten ku profesor? Porque mo ta ten so 20 valor. Modi ki un diretor ta ta muda di sekretáriu un tras di otu? Quer dizer, presidente di Câmara, mudjer ta briga ku rapariga frente di Câmara. N odja kela. Mudjer di vereador briga ku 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 rapariga dentu di Câmara pamodi kel rapariga fika ta trabadja na Câmara. É rapariga di vereador, mudjer a briga kel na Câmara Municipal. Kel akontise na mai i tudu algen sabe-l. Nton, gentis, é tristi. Kabu Verdi, prubléma di Kabu Verdi sta na spiritu, é ka na pulítiku. Pur isu ki ami N ta tra txapéu pa Francisco, pamodi N konxe Francisco ku kes indísius li. N konxe Francisco ta toma moku, N konxe Francisco na paródia. N konhe Francisco ta ten fidju fora ku rapariga na kuza di txera kokaína sta un monti pulítiku ta txera kokaína sta un monti pulítiku ta uza droga sta un monti pulítiku ta bebe pamodi álku é droga na parlamentu é ki suma atxadu sakinhus di plástiku di kokaína asenbleia nasional. Ten vereador ta da pedra, ta txera kokaína, ta toma moku, ta ranja mudjer, ta paga dinheru pa tudu algen. Tudu algen sabe kes-li. Ki país ki ta ba pa frenti ku es situason? Ten padri dja diskaza mudjer. Padri ta deta ku mudjer, ka ta deta ku fidju di mudjer. Ki destridu propi. E algen ta ba igreja, ta ba Pai Nosso que está no céu, kel rapariga djuntu ku bo. Modi ki mininus di fazedu un studu ki mininus a partir di 11 anu tudu ta pirdi virjindadi. Agora modi ki mininu di 11 anu ta pirdi virjindadi? E ta rinkadu virjindadi, e ka ta pirdi, pamodi e ka ten puder di disizon. Na Kabu Verdi, minininhas di 14 anu sa tudu dja ka pirdi virjindadi, ningen ka ta papia, ka ten lei, ka ten nada, ka ten nun. É absurdu. É pur isu ki N ta fla-u, pur enkuantu ki nu sa ta grita vitória di PAICV, ami gósi N ka sa grita vitória. Gósi N kre odja kes pa fazedu invistigason na tudu kanbra di Kabu Verdi, di terenu bendedu ku falkatrua, di terenu di algen ki bendedu tanbe, pamodi ten terenu ki bendedu dos, tres bes. I kel algen kontinua vereador. Ten vereador ki sai pa diáspora ben bende txon li na diáspora. Óra ki ben li, el ta, el ta kunpra kaza na stranjeru, el ta da txon. El ta toma kaza, ta fika sinadu na nomi tudu, ka el ta Kabu Verdi, kel algen ta toma txon, kaza ta fika na se, ka ten un investigason, ka ten pulísia, ka ten, pô la nu ka ten FBI, pulísia judisiária só traze kokaína ku pedra ku kes kuza la ki es kre, só droga. Pulísia, pulísia judisiária só kela ki es ta faze. Mi N ka ta obi nada ki pulísia judisiária ta faze, ke ki kela? Vereadores di Cabo Verde ten ki ba fiskalizadu konta na banku. É tudu vereador. Presidentis di Câmara ten ki fiskalizadu kontas. Dinheru ki na ki banku, na na Abo modi ki abo bu ka ten investigason di governantis na Cabo Verde? Ministro tem gente tem ki faze abo ka pode tene 10 milhon di dóla ou 5 milhon ou milhon di dóla si bu vencimento é 100 e tal conto abo tem ki paga luz bu tem ki paga água bu tem ki paga carro bu ta atxa funcionários di alfândega ku 3 prédio a el se vencimento é 80 conto ou 100 conto modi ki 100 conto 80 conto ta dau 3 prédio e ku 2 3 carro Ten funsionáriu ki kustuma txomadu di ladron na meiu di na se postu di trabadju, ma el pagadu pa el faze korupson, el ka faze kel algen strilha-l i el kontinua ta trabadja normal. Ka ten lei. É un país Kabu Verdi ka ten soluson. Ami N ta apoia Francisco pamodi N ta odja Kel kualidadi la. Txeu, N oia un mos. Ele, N sta na live, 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 man. Dja bo, nton kuzê ki ta kontise? Nhos odja un situason di tanta korupson, di tanta bandideza. Ah? Un algen ta roba. Inda ta kontinua na trabadju. E ta trokadu di un, di un dipartamentu pa otu dipartamentu pa el ba ganha más txeu. Nhos obi li, pur enkuantu ka fazedu fiskalizason di pulítikus dentrus di Kabu Verdi, ses konta na banku, óra ki es ta entra, Abo dja bu ganha kambra, ok? Vereadores ten ki pasadu tudu, polísia judisiária ten ki tene tudu ses vensimentu ki es ten, kantu dinheru ki es ten na banku diklaradu. Abo ten ki diklara bens antis bu subi puder. Na Kabu Verdi ta diklaradu bens. Dispôs bu ta sai milionáriu. Abraão ka diklaradu bens, Olavo ka diklaradu bens, Zé Maria Neves ka diklaradu bens, nunhun pulítiku na Kabu Verdi, Francisco, nunhun pulítiku na Kabu Verdi ka ta diklara bens antis de subi puder. Nes autarkias li, N ta pidi pa fazedu es investigason li i tanbe na legislativu óki PICV ta ben entra pa kes algen ministru tudu es pa fazedu pergunta kantu ki u ten na banku pa ba djobedu tudu kantu kaza ke ten kantu karu ke ten kantu dinheru ke ten kantu txon ke ten e ten ki ten tudu kontroladu e ka pode entra ku un kazinha pa el sai ku 10 prédiu e ka pode e ka pode entra sen karu pa el sai ku 5 karu Pamodi korupson. E ka ten dinheru di ten 6 5 karu. Na 4 anu po ten 5 karu. Na 4 anu po ten 2, 3 kaza. Abo bu entra ku un kazinha. Pamodi povu di Kabu Verdi ka ta faze kel-li. E mi ki ta ben live pa mi papia kel-li. Ami N luta pa korupson na autarkia. Tudu ali na fin termina polícia na porta. Strilha. Ulisses perde pamodi korupson foi kontroladu. Fazedu korupson ma kel 100 pur sentu txan poi pasa uns 30 pur sentu. Kel otu 70 pur sentu foi pamodi dadu medu, pamodi nu poi boka na trombonu. Ami N papia kel algen fla bu ta kadia Alex. Grasas a kes lives ki nu faze na CV Diáspora, na Voz di Povo, ki Gosi tudu kambra na legislativa ki ta ben Ulisses ka ten chance mas. Na legislativa é dos partido ki ta é, é, é pa um governo, é ka na kada conselho não. La ka ten como roubado. Fácil, pô, alguém ta para kadia, pô, nu sta em cima. Agora, já nu controla a autarquia, que assim, agora sa fala, agora nu quer saber, nhu notu, hora que ta subi poder, pa fla, Kel-li kel-li ki é un prizidenti di kama. Mi N ta pidi nhu noti. É ka sô nhu noti nau, tudu prizidenti di kama. N sta fla kel di mai. Pa el skrebe se patrimóniu ki el ten, kantu kaza ki el ten, kantu txon ki el ten, kantu dinheru ki el tene na banku, pa el tene tudu. Pa óra ki el entra, pa el ka sai ku 20 txon. Nhos imajina, nu ten prizidenti di kama ki lebadu tribunal más di ka sei kantu bês, sénpri pamodi guvernu ta proteje-l. Ago modi ki un guvernu ta proteje un koruptu? Modi ki juiz ta proteje un koruptu? Nhos responde-m, modi ki un juiz ta proteje un koruptu? Nhos responde-m ki di mo ki ta funsiona. Un Amadeu papiaba kel-li. Ta txiga, nhos obi li, ta txiga, xa un egzi ki mosa ta manda ni si li. Ta txiga un, ta txiga un, un, ta txiga un, mo ki N ta fla-u, ta txiga un, i un, un. un prusésu na tribunal, kel prusésu e ta metedu na gavéta. E ta ten 5 anu, 6 anu na gavéta. Agora bo, bu ta faze un kuza, bu prusésu ki bu faze oji, ô ki es faze, ki es poi oji, di li 5 dia yo txomadu, yo julgadu, gosa prusésu di más di 20. Staba 70 y tal mil prusésu na Kabu Verdi pa rezolve. Kes prusésu, ten prusésu ki dizaparese. Kel di merkadu koku dizaparese. Ka ta sabia di undi sta. Kel di TACV, kes tudu, ki tudu koisa kontise. Nton, kuzê ki ta konte? Abo so bu bai Kabu Verdi, bu ten ki toma muitu kuidadu. Luis di Pina, Ya, mi N ka misti ba Kabu Verdi. Pamodi kuzê ki ta kontise? Modi ki abo bu ta ten un tribunal di más di 50 mil prusésu, agora abo bu ta bai bu ta faze un kuzinha, es ta pô-u di frenti, es ta leba-u tribunal, es ta kondena-u. Ago kes prusésu ki sta la nton é ka prusésu? Abo ta ba ospital, nhos ben, abo ta ospital, abo tene pé kebradu. Bu ta fika xinta na banku spera i na banku bu ta ten un dizastri gravi. Perna dja kebra, piskosu antortadu, tudu koiza. Bu ta fika na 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 urjensia xintadu ta spera bu ora di entra. Ta ben un algen ku un dor di denti ô un dor di kabesa kome kome algen konhisidu, el ta txiga ta pô-u di dentu, bu ta fika ku bu pé kebradu, ku bu piskosu tudu torsiadu, ku bu prubléma pamodi bu ka konxedu. É sin ki sta kontise na justisa di Kabu Verdi. Nu ta bai dentu di, bu ta bai dentu di, dentu tribunal bu ta atxa prusesu ki nunka mais dja kaba. Ten prusesu ki ka ta analizadu pamodi kel prusesu ka izisti mas. Ten un sinhor, e meti un prusesu, nhos ka ta kridita, na se bedjisi ki el perde tudu kuza ki kel algen ki poi na tribunal dja móre, ki es ta ben fla-l di se prosesu. Agora, algen ki tinha dja móre, ba djobedu kel algen ki akuza sta mortu. Nton, ka ten nun país ki ta dizenvolve si. Si kre bu poi avion na altura, bu poi barku na mar, el ka ta dizenvolve pamodi korupson ta lastra na tudu. Mo dentru di TSV, TSV é empresa ki más ta robadu. Ta robadu di tudu manera dentru di TSV. Em tudu sentidu. Mi trabadja na TSV, N ten sentidu di zenza papia nhos. Bu ta atxa algen ta faze check-in, ta da pa baxu mesa, se karga ta pasa. Mo ki TSV ka ta kaba? Bu ta atxa funsionáriu ku loja di perfumu. El ta viaja, el ta mandadu produtu, ka ta ba alfândega, ka ta ba nada, ta txiga ta pasa. El sta la, el txiga, el panha se bolsa, se maleta, el papia ku mudjer, el panha nha maleta, el txiga, kaba el ta bai. Nhos imajina. N ta fla nhos un koiza. Nu ta luta, ami N ta kridita na kel Kabu Verdi di futuru, ma kel Kabu Verdi di futuru kria un paradoksu. Gentis, é tristi, lamentável N fla nhos kel-li. Pamodi ka ten kura, dja sta un kultura inplimentadu. Óra ki Olavo ku Ulisses Correia sai, N kre odja si es ta ba tribunal pa es ba aprizenta tudu, pa fazedu un invistigason di tudu dinheru ki es toma, mo ki foi fetu. Mi N kre odja kel-li. Ami N kre odja kes ministru. Abraão Vicente desaparese. Ago, N ta fla, non di konta di Abraão Vicente komu ministru di indústria, ministru di, di komunikason sosial, ministru di kultura i ministru di mar. N kre sabe konta parse ku djentis komu é admisível bu ta ten un ministru ta sai e ka ta presta konta. So bu ta fla, no, e ba konkorre pa presidenti di Kamara. No, nu kre sabe konta, nu kre sabe tudu kel kel dinheru ki staba la, na undi ki sta, mo ki bai, mo ki fazedu. Ker dizer, un país si mo ki ta dizenvolve? Nhu responde-m, ki país ki ta dizenvolve si antis? E ka ten komu. Nu ta fika li mo doidu ku doidas na disparati. Pamodi kurupson dja predomina ti na kaza di maridu ku mudjer. Ten maridu ki ta kala mudjer boka ku dinheru. Mudjer ta diskuti, ah, bu sa ta ranja rapariga ki di kel-la, el ta ben el ta da-l 80 kontu. Mudjer ta da ta kala. Ami di meu dja N toma. Kurupson di kabuverdianu sta di dentu di kaza. Modi ki nu ta vive? Ora ku ten bu mudjer ki bu ta deta ku otu mudjer, abo é kuruptu. Djentis, nhos ka sabe kel-li? Abo é ka taradu, no, abo é kuruptu. É sima un ladron. Óra ki N papia si, tudu algen ta da medu. Tudu algen ta fla, Uau, kel ogi é ka si. Imajina si bu mudjer deta ku otu ómi. Bu sabe mó ku ta fika. Nho responde-l, É sin tanben ki mudjer tanben odja se maridu ta deta ku otu mudjer. Má, na menti di ómen kabuverdianu, ô na menti sosiedadi kabuverdianu, psikososiokultural kabuverdianu, ka ten rispeitu, ka ten amor. ka ten responsabilidadi. Kuandu un ómi ten un mudjer ki ka ta trai, el ta fla sin, abo kela tanbe, kela é patakeru. Si bu ka ta bibi, bu ka ta paródia, bu ka ta sta na lokura, bu ka ta sta ta rebenta dinheru, na, el é patakeru, el é mudjer ki ta manda nel, el é ka ómi, el é froxu, el ta bisti kalsinha. Kuandu abo é un bon sidadon na sosiedadi, abo sta kondenau. Bu ten ki ser un pilon di disgrasiadu pa sosiedadi pode da-u dedu pa altura, pa pode fla bo é grandi algen. Kuandu ta pega txeu pikenas, bu ta valorizadu. Kuandu bu ta aprizenta txeu karu, si kre bu ta roba, trafikanti, el di, trafikanti na Merka ta kori di pulisia. Na Kabu Verdi trafikanti ta sta djuntu ku pulisia. N sa fla nhos kuza ki N sabe. Na Merka, trafikanti di droga, pulítikus, guvernador, kes jentis ka ta sta banda des, vereador, kredu. Na Kabu Verdi, trafikanti ta sta djuntu ku prizidenti di kanbra ta bebe, ta sta djuntu ku vereador ta bebe, ta sta djuntu ku ministru, ta sta, no, ta frikuenta kaza di konpanheru propi, trafikanti. Pur isu ki. E António Monteiro fla ki Kanbra Munisipal di São Vicente é narkótikus, é un máfia di narkótikus dentu di kanbra. Ke fla, el fla pamodi governanti, vereadoris i entes ta sta envolvedu na droga. Tudu algen manda boka, e ka pode papia kela. Modi ki abo é un vereador, bu maior amigu é trafikanti di droga? Modi ki abo é un primeru, abo é un ministru, bu maior amigu ki tilifoni nhos ta troka é, é trafikanti? Pamodi país sta ku, país di Kabu Verdi sta na un situason ki nhos ka ten sentidu. Modi ki un diputadu ta sta djuntu ku un prostituta? Ael en vez di difende interesi di prostituta pa ka ser prostituta, ael el ta faze-l ser más prostituta. Modi ki enbaixador ta manda buska mudjer la Kabu Verdi pa ben pa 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 faze paródia la otu lugar? Ô na ô na na undi ki el ta sta si el ka ten mudjer? Si el ten mudjer el ta poi minina ta fika na otel. Imajina, bo enbaixador, pur izénplu, na na Giné-Bisau ô na Senegal, bu ten bu mudjer. Bu ta manda buska minina na Kabu Verdi, bu ta pô-l na otel, el é sô pa la deta ku bo. Sô pa bu ten kel un seksu dôs, três bês na un semana, kel minina ta ten un semana la kaba el ta dixi ku un kartera di dinheru. Mi sa fla nhos kel-li é koizas ki sa kontise real. Modi ki ministrus ora ki ta sai ta sai un ekipa di 20 i tal menbrus di guvernu, tudu ku ses rapariga, tudu, otu é sekretária, otu es ta nvolve pa viaja, otu sta na stranjeru ta spera-l. Ker dizer, un viajen di putaria. Nhos responde-m. Eli, dja N kustuma odja inbaixador na bar ta bebe na meiu di puta. Sa N fla-u asi, li na Mérka. É koizas absurdu. Ah, Ulisses era padrinhu kazamentu di Branku. Nhos odja un situason. Nhos odja. Kel-li N ta pô-l li sini pa nhos tudu odja. Mos fla, Nelson Mendes fla ki Ulisses era padrinhu kazamentu di Branku trafikanti ki matadu. Un primeru-ministru, prizidenti di un trafikanti ki matadu. I padrinhu di un prizidenti, kazamentu di un, di un trafikanti ki matadu. Ali la li skritu li sin, ta dexa li gravadu pa nhos odja. Gentis, modi ki un ministru, el en plenu se funson, el ta ten fidju ku otu mudjer? Primeru ministru ta ten fidju ku otu mudjer. El ku se mudjer dentu di kaza, ki é mo primera dama, el ta ten fidju ku otu mudjer. El responde-m kel primeru ministru li se ten postura di ser primeru ministru. Modi ki prizidentis ta ten pikenas? Primeru prizidenti di Kabu Verdi ki N konxe sen kaza éra Zé Maria Neves. Fladu ka dja kaza, kre kaza sukundidu. Pamodi na Kabu Verdi korupson é dimás. Débora é ki éra kazadu ku Zé Maria Neves kantu Zé Maria Neves ganha. Agó gósi li es pode ti kaza skondidu. Gósi li es ta ben aprizenta papel kuma es é kazadu. Má el ka kazadu antis. Tudu algen sabe ki Débora ku Zé Maria Neves é ki éra kazadu. Ami N ka odja kazamentu, ami N ka odja nada ka aprizentadu papel. Modi ki un prizidenti ta entra, prizidenti di repúblika ka ta aprizenta-u se dukumentu si é kazadu ku un algen? Primeira dama fladu era si pikena, gosi talvez ti dja es kaza gosi li boka boka na kartóriu txiga kaza. É uns koisas absurdu. É um país tortas a direita. É um país ki ta vive na mintira. É un país governadu pa un kultura di korupson. Ninhun pulítiku ka ta poi pulítiku na kadia pamodi si el poi pulítiku na kadia el tanbe ta ba para kadia. É sin ki ta funsiona na Kabu Verdi. N ta torna ripiti, ninhun pulítiku ka ta dinúnsia otu pulítiku pamodi si dinúnsia tanbe ten rabu pa el ta dinunsiadu. Ka nporta si é paicv ô mpd, é tudu kel dja kel redi dja sta lansadu na vida real. Bu ta ba kadia bu ta atxa so rapaz ki furta tilifoni, tilivizon, ki mata, ki mata ma koitadu, koitadu ki mata. N ta lenbraba, xa N da un pasu pa frenti li, xa N da un pasu pa frenti, nhos ta lenbraba di Nhu Jeni, pai di Pedro Pires, ki mataba un minina ki ta namora, ki mataba un mos ki ta namoraba ku fidju ku se netu ku se familia ke mataba, N ta lenbraba kel koiza li klaru. Nhu Jeni ka ba kadia, pamodi es konsideral pamodi ten prublema mental. Pai di Pedro Pires. Ah, gentis, gentis, familia di Pedro Pires, gentis, ka nhos leva mal, ami N sa ta papia faktus, N ka sa inventa nau. Mi N ta lenbra di kel-li klaru, pamodi mi N sa na Kabu Verdi, mi rapazinhu, kel kuza foi un strilhu. Ker dizer, kuzê ki ta kontise, nhos obi, kuzê ki ta kontise na Kabu Verdi, kuzê ki ta kontise é ki Kabu Verdi é un país di idiota. Kabu Verdi é un país di leviandadi. Pur isu ki es poi un levianu ta konkore pa Kanbra di Praia. Ulisses Correia Silva, N ka se na undi ten kabesa, bo pensa pamo kabesa kel kabuverdianu atual li é diferenti ki kel di 2020. Na kel pokus dia ki es kanal li fika ta funsiona, es kanal li dimostra ki txeu algen, txeu algen mesmu, dja asimila txeu konhisimentu di se pesoa ki a el é ka ignoranti. Ami N sabe ki nhos é ka ignoranti, nhos é ka buru, nhos é ka besta. N sabe. Ami N ta kridita na nhos potensialidadi, povu di Kabu Verdi. Imigranti, ami N ta kridita na nhos. Ago nhos odja un omi ki es ta fla é intilijenti. Nhos odja. Nhos obi kel-li. Xa-m subi-l volumi pa nhos pode obi. Nhos obi. O C de conectividades. Em segundo lugar, o C do clima. Clima ligado à energia, ligado à água e ao saneamento. E o C, ou K em inglês, C. do capital humano. Nhos obi. Kel é un palhasaria. Un min, un, un, un visi primeiro-ministro ta papia un gaju sen noson. N ta torna ripiti-l. Nhos odja. N ta torna ripiti-l. É. Só un momentu. Nhos obi. Primeiro, conectividades. O C de conectividades. C de conectividade. Em segundo lugar, o C, C de, do clima. C do clima. Clima ligado à energia, C ligado à água ligado à e ao energia, saneamento. saneamento. E o C, O C, ou K em inglês, ou K do em capital inglês. humano. Do humano. Só, só um momento. Primeiro, conectividade. Nhos sta na obi-l. O C de conectividades. Em segundo lugar, o C do clima. Clima ligado à energia, ligado à água e ao saneamento. E o C, ou K em inglês, do capital humano. Gente, nhos para li. Xa-m ripiti-l pa nhos odja pamo Kabu Verdi é un país di idiota. Ago N ta mostra nhos kel ki nhos ka odja. Nhos obi. Só un momentu. Primeiro, conectividades. O C de conectividades. Em segundo lugar, o C Vice-Primeiro-Ministro. do clima. Clima ligado à energia, ligado à água e ao saneamento. E o C, ou K em inglês, do capital humano. Kenha é kel ómi ki sta li si li? Kel é na parlamentu ki un prizidenti di parlamentu ta ri bureza di primeru ministru. Nhos odja-l ta kontuina ta ri. Nhos odja-l na se rostu. Nhos odja-l. N ta torna poi. Nhos odja-l ta papia. O C de conectividades. Em segundo lugar, o C do clima. Kel-li é prime, kel-li é visi primeiro-ministru. Olavo, nhos obi. Nhos para, N torna pô-l. Clima ligado à energia, ligado à água e ao saneamento. E o C, ou K em inglês, do capital humano. Nhos oia, kel-la Presidenti di Asenbleia ta ri. Palhaçada, ignorância, bureza di un primeiro ministro ta fla ki se na inglês se é si é ka kapa. Modi ki abo bu ta ten un governante na parlamento es sta o es sta moku o es sta drogadu o es sta dodu pamodi keli ka ta faze sentidu. Na kriolu se é se, na purtugês se é se, na na inglês se é si. El ta fla é kapa. Kapa é na português. Quer dizer, inda presidente da Assembleia di fato, Olavo di fato, N ta torna ripitir pa nhos é un palhaçada. Nhos odja. Só un momentu. Só un momentu, Primeiro, nhos odja. conectividades. Di fato. O C de conectividades. Em segundo lugar, o C. Olavo di fato, nhos odja. Olavo di fato, na parlamento, 72 diputadu, 72 diputadu, tudu di fato, baxu di ar kondisionadu, subsídiu pagu, tudu kondisons, imunidadi pa es ka ba kadia. Un primeiro, un visi-primeiro-ministru, ministru di finansa ta fla ki se na ingles txoma kapa y prizidenti di prizidenti di asenbleia ki é Austílio ta ri ta trosi ka ta fla so un mumentu y tudu kes diputadu la na palhasaria abo bu ka oia pamodi si ami é diputadu ki sta dentu di parlamentu N ta labanta N da nha kaminhu N ta fla kel-li é un sirkulu ki sta li. Kel-li é pa nhos odja ka ten un diputadu ki ta riklama, ka ten un diputadu ki ta toma disizon, ka ten un diputadu di Kabu Verdi, diputadus di Kabu Verdi, N ka sabe ki raiu di diputadu ki nhos é. Abo kel-la é pior di ki un mininu di kuarta klasi. Nhos tudu la ta sisti Kabu go ki é inkrivel, diputadu tudu é formadu. Ki ki skola ki nhos forma nha jenti? Ô nhos sta drogadu, ô nhos sta moku, ô nhos sta na un sirkulu di palhasaria ki nhos ta é palhasu ta ba papia. Ami si N sta la, N ta intervém. O senhor não tem capacidade de ser o primeiro-ministro. Bu ta viaja di Merka pa ba odja kel palhasaria la. Abo é diputadu di diáspora, ta, bu ta asisti parlamentu pa odja palhasaria. Diputadu di Portu, di Europa ta bai i kes otus di ilhas ta viaja na avion, ta podu na hotel, ta pagadu dinheru pa ba odja un diput, pa odja un visi-primeiro-ministru en plenu parlamentu ta fla ki se na inglês é kapa e kel otu primeiro presidente da assembleia ta ri ta ri kaba ta pidi um tempo nhos responden go Cabo Verde tene condições de desenvolve ku kes político la políticos sta doente gente nhos obi um coisa que nta fla nhos políticos de Cabo Verde sta doente É ka normal. É ka normal kes konportamentu la. Ma pa nhos é normal. Pamodi nhos ta fla, Alex, mo ki Alex ta papia asin? É pamodi mi N sta la ta bai. N ka sta li nau. N ka sta djuntu ku nhos. Purki so un doidu ki ta atxa ki era normal. Imajina si prizidenti di Merka ba fla se kapa na parlamentu karegadu di algen i tudu es ben pagu. Nhos é mo ki Trump trosa ku Biden pamodi se bedju Biden konfundi kaminhu ku dos skada ka se pa kal es ladu ki el ta bai. Trump subi palku papia ka fazi imita mo ki ta anda mo ki ta fazi tudu kusa. Trump bai ka ten kodjon é ki omi dja se bedju. É pur isu ki N ta fla nhos un kuza. Trabadju nes kanal li nhos ka ta enkontral, nhos ka ta sunhaba pamodi ta izistiba un podcast di kel-li. Kel-li é ka Force vi, kel-li é ka ninhun otu kanal nau, kel-li é ka di You Papia Kriolu. Kel-li é ka Papia Ku Mi, kel-li é ka ninhun otu kanal, kel-li é LP, kel-li é ka ninhun otu kanal ki nhos ta oi di Santiago Magazine, di kel otu di África TV, di RTC, di TCV, di tudu kes meiu di kumunikason. Na kel kanal li, li bu ta atxa kel ki bu kel ki ka ta uzadu. Kabu Verdi ka ta dizenvolve ku governantis ku un kultura di korupson en todas as árias. Nhos odja un situason, bu ta ba merkadu oji, tumati ta sta 300 skudu un kilu, manhan bu ta bai bu ta txal 500, ka ten tabelamentu. Abo oji bu ta kunpra tumati 300 skudu, manhan bu ta bai bu ta txal 500 skudu. Kada algen ta bende di sel mo ke kre, ka ten tabelamentu, ka ten pulítika, ka ten justisa, ka ten nada na Kabu Verdi. Bu ta manda un bidon, bu ka se kantu ku ta paga. Ka ten un studu ki bu ta studa pa fla sin, é 15 kontu, é 15 kontu. Bu ta pripara bu 15 kontu, ta manda bu bidon, kau ta ba tra bu bidon 15 kontu, prontu. Ó kua Kabu Verdi ku ta ba sabe ora ki algen dja faze-u vistoria na bu bidon ki el ta fla-u el ki ta da-u ku presu modi el kre. Si é bu amigu el ta pô-u un presu, si é ka bu amigu el ta da-u ku presu. Ó bu ta da-l un mô fitxadu, 10 kontu, si bu tene 4 bidon bu da-l 10 kontu mô fitxadu, kel bidon ta sai pa 4 kontu, 2 kontu. É mô karu, bu ta bende dispaxanti, bu ta fla dispaxanti, karu é kantu? Karu é 1000 dóla, 1000 kontu. Ai 1000 kontu, nton sósiu, nton toma 200 kontu karu bu ta faze-m el pa más baratu, uns 300 kontu ô 400 kontu ménus. Kel algen ta txiga ta toma 200 kontu kel óra. Karu ta sai pa baratu. É un país ki ka ten kontrolu, é un país diskontroladu. Kabu Verdi é un país sen rumu, sen direson. Pulísia ta pega-u, ta prende-u modi el kre. Ta da un pulísia na kabésa pa pega-l pa prende-u, el ta pega-u, el ta prende-u, el ta leba-u skuadra. Si bu ka bai, el ta da-u ku pau, el ta mara-u, mo el ta bota-u dentu di karu, bu ta ba fitxadu atoa. Si da-l na kabésa, es ten pulísia ki suma ba prende algen moku. Ago pulísia moku ta prende. Pulísia moku ta prende algen. Ago nhos responde-m un kuza li. Nhos responde-m kel-li go ki é gravi. Modi Nhos responde-m kel-li, Modi ki pulísia ta faze? Ami kel-li mi ki sisti. Pulísia ta faze di brigada, ta faze i modi ki es ta fladu mê pik i piketi. Nhos obi, pulísia ta faze trabadju di piketi di noti ku ku kaxa di serveja dentu di karu. Algen ta fla pamodi Gente, é ka un pulísia no 5 pulísia na un kar ku un kaxa di serveja 24 ta faze piketi i kel kaxa di serveja ki é dadu é loja ki da-l ô bar ki da-l pa el pode ka fitxa kel bar. El ta fitxa tudu bar, kel bar ta fika abertu. Pamodi dja el toma un kaxa di serveja i pulísia sta tudu bendadu dentu di karu ku se serveja. Modi ki un país asi ta dizenvolve? Nhos responde, gentis. N ta konta nhos kel-li é un stória verídiku. Ten un gaju, el ten se mudjer. Se mudjer viaja. Un ómi bai stranjeru kume-l se mudjer. Kantu ómi kume-l se mudjer, óras ki N ta fla kume-l pa pode fika más rial, pamodi na língua di povu, deta ku se mudjer, xa-m fla sin, ka? Má na kriolu es ta fla kume, ka sin? Nton N sta pâpia kel-li, ok? Ómi kume-l se mudjer na stranjeru. E fladu, bu sabe kuzê ki el faze? E bai na mudjer di omi, e ba fla mudjer di omi ki se ka toma kuidadu ku se maridu ki sa ta kume-l, ki sa ta mexe-l ku se mudjer, e ta mata se mudjer, e ta mata se maridu. Kel kel mudjer di kel omi, kantu omi ben di stranjeru, e poi omi pa rua, e divorsia ku omi, kel gaju fika ku se mudjer. Kel ki poi nhos é duensa mental ki sa izisti. E ten konsiensia ki se mudjer deta ku otu omi, e kontuina ku se mudjer, ma kel otu mudjer poi maridu na rua, divorsia, dividi bens. Nhos sabe un koza? Menti i kaba go é algen grandi, é algen dentru di pulitika. Kel-li ki é gravi. É algen di guvernu, algen grandi ki ta faze parti du sistema. Kel-li so pa nhos ten deduson di duensa mental. Un país asi ka ta dizenvolve. Un país ku puteru ta goberna país. Abo ki dia ki puteru ta dizenvolve país? Nhos responde-m. Ki dia ki prostitutas ta dizenvolve país? Puterus ku prostituta ta dizenvolve país? Bu ta atxa profesora prostituta. Ta deta ku guvernantis, ta deta ku kes algen grandi. Otu ta deta pa pode podu delegadu pa ganha kel-li. Bu ta atxa ministru, bu ta atxa prizidenti di kanbra, bu ta atxa ta deta ku veriador. Ker dizer, un ko un lokura konpletu. País mo ki ta dizenvolve ku kel-li? Oji N papia nhos só pa nhos tene noson. É pur isu ki N ta fla nhos, é prisizu di un invistigason. Má bo ken ki ta fla invistigason é puteru, é disgrasiadu, é koruptu. Abo modi ki bandidu go ta poi bandidu na kadia? Nhos responde-m. Bandidu ta poi algen sériu na kadia, algen bandidu é ka ta poi na kadia. Abo ki dia ki bandidu poi, poi bandidu na kadia? Ami N ta pidi, nhos ami N ta pidi ki oji go N peza pizadu, pamodi oji é otu tipu di live. Ami N ta pidi ki tudu kes prizidentis di kanbra ki ganha, es debeba pasadu penti finu pa podu na tilivizon, pa podu na jornal, pa podu na rádiu, pa podu na facebook, kada un des kuzê ki es ten. Djent, nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Ken ki ta konkorda da un dedu pa altura. Nhos responde-m, djentis. Ken ki ta konkorda da un dedu pa altura. Djentis, djentis, N kre obi nhos. Ken ki ta konkorda pa da un dedu pa altura. Tudu algen ki ta konkorda pa da un dedu pa altura. N sta li ta odja nhos tudu li, ta odja live li ki N kre odja si nhos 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 ta nhos sirvi ô nhos ka ta sirvi. Nhos responde-m djentis. Tudu algen ki sta li pa responde. Tudu prizidenti di kanbra ki ganha kanbra pa aprizenta ses bens Di tudu ki es ten, txon, kaza, dinheru na banku, karu, tudu koiza. I tudu anu pa pulísias di invistigason ô tribunais di konta pa ba fiskaliza ses konta. Akili go N ta fla-u, Kabu Verdi go ta dizenvolve. Kes ki dja pasa, dja pasa. Ma di gosi pa frenti, Ka pode pasa. Ta reduzi. É ka ki ma ka ta pode pasa, ta reduzidu. Kel-li ki ta leba dizenvolvimentu. Agora, leba dizenvolvimentu bistidu di fatu ô sta na tilivizon ta papia, bo kel-li é dizenvolvimentu? Nhos responde-m. Abo xinês, tudu anu es ta faze ses inventóriu di ses loja. Kel ki bende más, kel ki bende ménus. Kel ki bende más es ta omenta, kel ki bende ménus es ta reduzi. Na Kabu Verdi go ki é guvernu di Kabu Verdi ka ten inventóriu, ka ten inventáriu. Anu ta entra, anu ta sai, abo nunka ka ta apresenta konta. Nunka ka ta apresenta. Abo ki país ta desenvolve si? Dja es responde. Dja ma Kel-li ki é pa nu ta pâpia na live. Nu krê, nu krê algen ki, ki, ki studa direitu, algen ki ten influénsia na vida pulítika pa ben pâpia kel-li, má nun des ka ta ben. Anos nu krê sabe ki óra ki es govérnu li kai, pamodi mi N ta kridita ma Ulisses ta kai, pamodi dja el kai, Ulisses sta na txon. Pa, é ka pa ben da palma pamodi dja nu ganha, nau. Ami N krê sabe Kantu ki foi dinheru, mo ki dinheru gastadu, kantu milhons ki es rasebe, pamodi dinheru ki nunka mais akaba. I kuzê ki foi fetu ku kes dinheru? Ami, se pa ba toma dinheru pa N poi na nha banku, ka pa N perde ileison, pa N miliona, akel é kuza más sábi ki ten, é ka totolotu nau, kel-la é sertu. Totolotu é pa bu ajuda pa isu ta ganha. Na Kabu Verdi, pulítikus ta ganha, ka ta aprizenta ses bens, ka ta aprizenta ses kondisons, ses konta bankáriu, ses kaza, ses nada. Es ta txiga subi puder, es ta txiga sta podu. Dja ganha ileison, abo é prizidenti di kanbra, bu ta txiga bu ta toma kanbra. Bon, yo toma pós. Ami N ka meste sabe di bu pós. Ami meste sabe kantu ki bu tene antis di bu toma pós. Pa óra ki bu toma pós na na 2025, na fin di 2025, entrada di 2026, pa ba fazedu penti finu. Kuzê ki bu tene? Bu mantém o mesmo? Kantu vensimentu bu ten? Kantu karu dja bu ranja? Kantu kaza bu tene? Kantu txon dja bu ranja? Kantu negósiu? Si bu ten enpreza ô kuzê, bu ten ki sabe. Bu ka pode ten, bu ka pode na 4 anu pa bu ten un, pa bu ten un balúrdiu di dinheru na banku. É pur isu ki N ta fla nhos, kel-li ki ta dizenvolve Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta dizenvolve. di fatu nen di tilivizon. Abo dentru di tilivizon di Kabu Verdi, so PAICV entra e ta panha se algen ki é di PAICV e ta poi frenti di tilivizon di Kabu Verdi pa el pode kontrola tilivizon di Kabu Verdi. Un kalker partidu di Kabu Verdi, ka sô un pa PAICV pamodi é PAICV nau, un kalker primeru ministru ki entra e ta skodje algen ki ta difende-l. Ki ora ki meste tilivizon, e ten tilivizon pa kubri. Abo modi ki un tilivizon di Kabu Verdi ta da notisia kel ki ministru di di kumunikason susial di kumunikason susial ki ki ta disidi ki notisia ke pode da. Abo jornalista é bo ou jornalista é ministru? É un loukura. País ka ta dizenvolve sin. Ka ten nun país ki ta dizenvolve ki un profesor ka pode papia. Un, un mini, por exemplo, PSB ta entra e ta poi se primeiro ministro de educação. Ministro de educação. Kel ministro de educação ta djobe se delegado de alguém de se confiança para poi la. Se kre kel alguém rouba, é ka ta tra-l não. Sta un monte de delegados de, de, de educação ki dja kume un monti profesor i ki dja promove profesor pa diferentis ária, ki dja poi otu algen ser profesor pa da aula sô pa el pode kume-l, pa el pode deta ku el. Modi ki un país si ta dizenvolve? Profesor ta deta ku un minina ta djobe trabadju, dilegadu ta deta ku el, kaba kel dilegadu, nhos obi, ka kel dilegadu ta promo, ta, ta da lugar pa el trabadja na se, na se, na se delegasia, ki é na undi ki el é responsável, pamodi é deta ku kel delegadu. Delegadu ta troka trabadju pa seksu. É na, é na Ministério di Saúde, é na tudu ministério, é ka só na edukason não, na polícia, un minina ta ba, ta ba, ta ba, ta ba studa pa ser polícia. E ta deta ku komandanti, el automaticamente sta pasadu. Dja el abri pé, komandanti dja aprova-l. El ta txiga ta ser polísia. Ago polísia, ago prostituta. Ago profesor prostituta, enfermeru prostituta. Modi ki país ta dizenvolve? Gentis, N ta para pa li. N ta spera ki nhos tudu obi i intende i persebe kuzê ki N sta ta pâpia. Purkê? Xa-m pâpia ku nhos li. Purkê? Purkê u ki N pâpia, u ki N pâpia é ka novidadi pa ningen. Tudu nos nu ten konhisimentu di es asuntu. N ta torna ripiti. Ben klaru, tudu nhos ki sta li ten konhisimentu di kel-li. Tudu algen ki sta li sabe ki profesor dja ten fidju ku aluna. E kontinua profesor. Nhos ka sabe kel-li? Tanben infermeru, dotor dja ten fidju ku infermeru. Nhos ka sabe kel-li? Ministru dja ten fidju ku se sekretáriu. Nhos ka sabe kel-li? Prizidenti di Kâmara dja ten fidju ku se algen ki ta trabadja na Kâmara, ku vereador i el. Vereador e ten. É koizas di. É koizas ki ka ta faze sentidu, ki sta na odju di tudu algen. Modi ki un, ki un governanti ta panha un jornalista ta faze se mudjer? Ta viaja ku el pa tudu kau di mundu. Se mudjer não, ta fai se pikena. E ta, e ta desvincula kel jornalista pa trabadja kel, ma kel jornalista é se pikena. Tudu nós nu sabia kel-li, ka sa? Tudu nós nu sabia. Mó ki un país si ta desenvolve? Nhos responde-m. Ami é pur isu ki N ta odja. Gentis, nhos diskulpa-m, pamodi mi N ta papia pizadu. Live di kel-li bu ka ta atxa. Ami N ta xinti noju di nos pulítiku. Ami ka ten un pulítiku ki ta txiga nha frenti pa el ka puzisiona, pa el sabe kuzê ki el ta papia. Zanela. Ata N pensa é mudjer, mudjer. Nton, kuzê ki N ta fla nhos un koza li? Ka ten un pulítiku di Kabu Verdi ki ta ben papia ku mi pa el ka puzisiona primeru pa el sabe kuzê ki el ta tra di se boka. Nhos sabe ki pulítiku ten medu di mi. Tevi un enbaixador li na Mérka, N inkontra ku el na un iventu. E sai na rua, N sai se tras. N fla se, N meste papia ku sinhor. E fika ta kóre di mi, pamodi e fla-m si, Debe ser bu tene tilifóni ligadu bu ta papia ku mi. Kel-li é so pa bu algen bandidu, koruptu, ti undi es é kapás. Algen bandidu ten medu. Nhos sa ta obi? N bai, nhos obi, muitu inpurtanti, N bai, N bai na el, N fla si, sinhor enbaixador, N meste papia ku nho. El fla, no, odja si bu ka tene tilifoni, bu ka tene kama. N fla, ma bo bu ka sta N ta papia ku bo, bo N ku tilifoni. E kanba na mi, e dizmarka ku medu di mi. Pulítiku ten medu papia ku mi. Agora kes txitxarinhu ki ta sta na Facebook, ki é ka ningen, ka ningen nau, es é algen, ma es sta atxa ki es é ka, es é algen, ma es é ka ningen, pamodi es ka sabe ki es é algen, tudu algen é algen. Agora ta ben faze-m sonbra, bo ki dia ki tubaron ta kóre di txitxarinhu? Nhos responde-m, Algun dia nhos é algun tibaron kóre di txitxarinhu? Ki dia ki koitadu ta, ta, ba, ta, ba, ta ba spanta riku? Nhos responde-m, Abo ki ta labanta avion é pilotu, é ka pasajeru, nau. Nton, algen ta entra nha live, algen ta entra nha live, el é ka ta papia, el é ka ta faze live, el é ka ta da rostu, el ta ser so ku, so ku rabu, so ku makakologia. Agora, oi ten faze-m sombra, ami na nha tilifoni, na nha live, N ta paga 3 tilifoni. N ta pidi-u, bu ta da algun kontributu pa nhas live? Nho, bu, bu da algun sentavu pa nha live? Bu de, N debe-u pa bu pode sta na live li pa bu papia kel ki bo bu kre? Ki N pode panha-u, N blokia-u, N tra-u di nha live pa nunka más bu ka sta na nha live? Bo ka txomadu. Abo no nu sta li pa nu papia pa ben di Cabo Verde, nu ka sta li pa nu aumenta korupson. Úniku podcast di Cabo Verde, úniku ativista di Cabo Verde ki nin ta abri boka ku todas as letras. N ka sta kompara no. N ripara ki ativistas di Cabo Verde é ka ativistas. Es é ativista pa es papia ku kuidadu, ten asuntu ki es ka pode toka nel, pamodi ta prujudika ses amigu, ô ses interesi, ô kor partidáriu, ô es ten medu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Ah, é kel otu Tony Montana. Bo bu entra live gosi li, bo bu ba odja live di inísiu, bu odja. Sen kansa-m kabesa. Nha primu dizimola mos. N tene, N sta kansadu ku kuruptus di Kabu Verdi. Bo ti no ka N papia di Zé Maria Neva, bo ku el live oji. Bu ka sa, bu ka sa, abo txiga gosi li. Abo Zé Maria Neves ka fala parlamentu, bo ta troka di mulher, mo troka di kuekas. Abo bu ka, bo, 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 bo ka sa, bo, bo ka sta na live, bo ka obi di inísiu. Nton ba odja live. Nton kuzê ki ta kontise? Nton kuzê ki ta kontise é muitu inpurtanti. E Alex txeka cash app N ka sabe di kal es cash app N ta ba djobe, xa N skrebe li si ni Ten algen ki N toma nomi pa N txoma-l ma N skese Pa mi N ta skese N ka ami N sta fokadu na live Ah, Manuel Barreto Kel é Manuel Barreto Abo abo é manei Algen ki foi ta manda-m dinheru ami nen N ka djobe-l mas Pamodi N ka ta sta ta Djentis, N ta sta na live N ta sta na live, N ta sta lonji di tera Kanta ben djobe, N ta sta lonji ki N ta skese di dinheru Nhos obi li Ora ki kabalu ta kori pa gostu, e ka ta kansa. Nhos sabe kel algen ki manda-m dinheru, N ka sabe si e manda-m dinheru, mi N ka pergunta-l nen nada. E fla-m, Alex, N manda-u dinheru, ba djobe. Ali mos gosi li ta fla i manei di tera. E fla-m pa N ba djobe cash app. Bu sa ta odja? So pa nhos tene noson, pamodi nha trabadju. Nunka un pulítiku paga un sentavu. Ami N ten liberdadi di spresa. Amor ki N ten pa nha povu ka ten un pulítiku ki ten el. Pamodi ami N sta ti na tribunal pa N ba risponde pamodi difende povu. Difende kontra bandidu. Bandidu go ki ta pon go na tribunal. Tudu algen ta ba Kabu Verdi, ta viaja, ta sta dretu, ta pasa ses férias, ta kume ses agu, ta kume pikenas, ta sta pa li, pa li pa la, ta ba ta ba show, ta ba inventu, ta ba festival, ta ba kel-li, ta kel-la, kel-la, ta pa li pa la. Alex ka pode bai. Alex ka pode bai inda. Ma Alex sempre prepara pa bai. Mi dia ki N ta Kabu Verdi, Kabu Verdi ta treme. Pamodi ta ten lei internasional, ta ten tudu. Ami, ami pa N ba Kabu Verdi, ami diferenti ku tudu kabuverdianu. Oji N mostra na nha trabadju vídiu ki Dona Lígia sta na YouTube ki e pon na tribunal pamodi sta spera na Kabu Verdi. Joaquim, xa-m poi más un. Ma N ta skese óra ki live tirmina. Xa-m fla nhos klaru, xa-m djobe li. Joaquim. Kel mos mo ki txoma, nha N skese ti. Money. Money. É Money di Terra, kel otu é Joaquim. Kel kaneta li propi ka ta skrebe dretu. Ferry. Joaquim Tavares Correia. Kanta kontaktou, kanta kontaktou. Nton, kuzê ki ta kontise? Pode faze-u trena. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. Kel trabadju li ki N sta faze, nunka parse un kabuverdianu na mundu ki ntrega kel ki N ntrega li. N ntrega nha liberdadi pa N liberta menti di kabuverdianu. N ntrega nha vida pamodi mi N ka krê di es pode mata-m. N ka kre di es pode pô-m prezu sô N ba Kabu Verdi. N ka kre di es pode paga algen pa ba mata-m tanbê. Ninhun di nhos ka ten kel-li. Pamodi ami é diferenti di ki nhos, purki mi N sabe verdadi. I verdadi, tudu algen ka ta papia verdadi. Ten algen ta pasa riba di verdadi, ta skese so pa ka afeta-l. Ami, verdadi, a verdade nos libertará. Modi ki abo ta sta na igreja, bu ta oia algen ta roba-u, bu ta fika kaladu. Abo ki raiu di Deus ki bu ten? Bu ta oia igreja, ta oia ses fiéis. Igreja katóliku ta oia algen ki ta bai igreja na pobreza, na mizéria. Bispu ka ta papia, padri ka ta papia, ninhun algen ka ta papia. Kel-li ki raiu, ki Deus ki nhos ten? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Partidu ta odja se algen ki ta vota nel, ki ta bati na porta ta pidi votu, ta more na pobreza i ka ta txiga pa el djuda-l ku un saku di aros. Na kanpanha el ta da-u dos saku di aros. Na kanpanha el ta da-u sumu, el ta da-u dinheru, el ta da-u tudu kuza. Óras ki kanpanha pasa, bu ta, abo ku fómi, bu ta djobe-l pa el da-u un, pa el pô-u un kapingás. Pa bu kuzinha pa bu fidju e bu ka ta odjal na na kanpanha ta ba parse otu bes na bu porta sima mpd faze fika ta da algen dinheru atoa so pa bisti kamizola ku leviandadi di Abraon Vicente gosi di nhos ta more di fomi la nkoe ken ki ta da nhos. Ma Alex sta li presente. Tudo kes algen ki ta fazeba live, ki ta sta na live tudo dia, ta manda boka, ta kel-li, ta kel-la, ta faze post, ta kel-li, kel-la, num des. Anos é kantu ki fika? É un, ô dos, ô três, ô kuatru. Ka ten mas. Kel tudo milharis di Kabu Verdi, kes tudo ril, kes tudo txokota, kes tudo vídeo di Abraon, tudo kes kel-la, kes algen dja ka dizaparese. Alex sta li. Es ben es atxa-m, es ta bai es ta dexa-m Pamodi nha, nha luta é ka luta pa autarkia Nha luta é pa menti di kabuverdianu muda Pa kabuverdianu ileva Pa linpa lixu ki sta na kabesa di kabuverdianu Sima korpu lixu, korpu lixu faze kanpanha ku lixu Ami, maior lixu ki izisti é lixu mental. El bu ka ta karragal pa bu botal fora nau, e ka ta sai asi nau. E prisizu lanpida na kabesa pamodi el bu ka ta pega nel, el e ta afetau na bu konportamentu. E pur isu ki kabuverdianu tene un menti ban di lixu. Sin, abo Abraão Vicente sta na lixu na menti di kes algen ki poi Abraão Vicente na kabesa. Es é lixu. Tudu kes algen ki apoia Abraão Vicente, Abraão Vicente sta dentu ses kabesa. É lixu. Es fika ku lixu na kabesa. Ami N fika ta djuda pa linpa-s, ma ninhun des. Di ki 4 anu es ta ben parse, es ta ben parse Alex, sima bu fla Manuel Batista. Manuel Batista, xa-m djobe di. Kili nen ka xa ki noi, ó. Bento. Manuel Bento. Na kili nen ka xa, mos foi ta manda dinheiro, ma mi nen nomi del nka. Bento, kel otu li, e Monei di terra. Ma N ta skese di sós. Manel di terra, ya, bu fla ke ten ki faze-u el si, ten ki faze-u kel trabadju la si. Ma N pasa txeu mumentus pamodi óki ta faze lives di kel-li, arti ta perde. N ten un show di merkanu ki es konvida-m es sábadu li, ma N ka tene paxénxa, N ka se nen si N ta bai. Es é txuba di bentu, dja es bai na bentu. Tudu kes algen dja dizaparese. El é bon pateta. João da Silva. Mas, gentis, N ta dizeja nhos tudu boa noiti. N dura ki ben faze live, ma N sta na prusesu. El, nha kar foi total loss. Total loss signifika tudu perdidu. Kar di 28 mil dóla. N kunpra-l na janeru, fevereru, marsu. Na marsu, oji es txoma-m, es fla-m, Alex, bu kar dja sta tudu rabentadu, e ka ta, e ka ta sirvi más. Ma kar ta anda, mi nton é kar tudu. Es fla, nau, xoki ki e panha, es ta da-m dinheru, es ta paga kar pa N ba kunpra otu kar. Mi ki ta ba kunpra otu kar, N ten ki ba ba entra otu bês na banku. Nhos odja un situason ma N pasa dia, N sai di trabadju, N ba retu lugar, trata di papelada pa li, papelada pa la, ba djobe kar, konduzi kar, djobe insurance, txoma kili, kili, kila. N ben txiga kaza tardi, N fla nha mudjer si, N txiga N fla nha mudjer si, spera, N ten ki ba papia ku nha povu antis di mi N xinta ku bo, pamodi oji N sta atrazadu. Ma N ka, N ka perde konpromisu ku nhos. Ami é fiel a nhos. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos ki sta li, nhos manda-m mensajen, nhos fla, Alex, N krê kontribui. Modi ki N ta kontribui? Modi ki N ta suporta-u? Ami é ton fiel a nhos ki N fla nha mudjer, na inglês, N fla si, No, just one moment. I, I have to do my life because I have people waiting for me. I have a lot of people waiting for me. N tene monti di algen ta spera-m pa mi tudu dia N ten ki faze un, na minimu un live di un óra i tal ô duas óra pa N papia ku nha povu sobri situason di pa muda. Si kre N ben tardi é duas óra, três óra, ma oji N faze-l seis i tal. Nhos sa ta odja? Nton bu txiga na fin, Roberto Carlos Sanches, bu txiga na fin, manda-m manda-m un fasola ou un bidion di Cabo Verde. N sa brinka. Un toresma, manda-m un toresma di Cabo Verde, N sa brinka. Gentis, nton N ta para pa li, N sa kansadu, kansadu mi, nhos debe tinha rostu ma N sa kansadu. N ba trabadja 5 ora pa manhan, ma N ka larga nhos. Pur isu ki N ta fla, nhos ki sta li, nhos suporta-m, nhos suporta es kanal li. Es kanal é di bo. Es kanal é ka di meu, é pa nhos. Ok? I love you so much. Nhos suporta es kanal li. Ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde. Thank you, thank you. Dja N bai, N sa kansadu, N ten ki ir kume. Ok, thank you.